Gloria, haleluya! Mora bon dia mi rumannan tur riba e diestres di november ki un dia bendiciona haleluya gloria na Dios Dios ta tremendo tata mi ta yama bo danki pa e mente ki Dios danki oh Dios ku nos por a lanta oh Dios bendiciona den dilanti di bo trono Señor den bo presencia Señor. Danki, o Dios, awe diestres di november tambe, Señor, o Dios, lo bo tuma poseshon, Señor, riba e dia aki kompleto, Señor. Riba nos kada un su bida, Señor, o Dios, i bo palabra lo ta prioridat tur kos di abo lo sosodé den dia djawe. Tata, pa su privilegio ku nos tin di bini dilanti bo trono ku algu tremendo lo sosodé den e nomber di Cristo Jesus. Gloria na Dios, Señor, o Dios, alabansa na bo nomber. Danki, Tata. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, sí, Señor. Danki, Tata, o Dios, pe dia djawe, Señor, o Dios, bendiciona bo, Tata. O Dios, aleluya. Tata, danki, o Dios, pe dia djawe, Señor, e diestres di november ki, Tata. Abo, abo bai promé ku tur kos kaba, Señor, pasobra nos a bin bo dilanti, o Dios. Gloria na Dios. Tata den mente ki, o Dios, nos ta bin ku Zenaida, Señor, dilanti bo trono e diestres di november aki. Danki, o Dios, pa bida. Den mente ki, Señor, o Dios, pa Zenaida. Danki, Tata, pa Zenaida, o Dios. La yama bo danki pa e dia djawe diestres di november dilanti bo trono, Señor. I bendishoná bo ta, Zenaida, o Dios. Danki, Señor, o Dios, pa bida. Danki por a mira lus huntu ku nos. I Tata, i bin dilanti bo trono, Señor, o Dios, i gradesí bo danki pasobra bo ta bendishoná, Dios. Un tin mas riba bo, Dios, o Dios, ku Zenaida ta bin, o Dios, kome e porta pa Cristo Jesus drenta djeinan i ministrá den su famia. Ministrá, o Dios, kompleto, o Dios, den su kas, den su yunan, tur kaminda, Tata. Danki, o Dios, te poder, poder diablo ki poderoso bo ta, Tata, o Dios, Tata, Tata e Dios di selo santo di Abraham, Isa, Isaka, Isaac i Jacob den mente aki. O Dios, danki pa bo pas i bo amor ku a reina, o Dios, riba bida, riba bida di Zenaida, Señor, o Dios, den su kas, o Señor, o Dios, bo Spiritu ta manifestá, Señor, o Dios glorioso. Danki, Tata, o Dios, e bendishonnan, e bendishonnan tur di e bo, Dios, riba bida di nos ruman. Tata, e dia djawe lo bo bai dilanti Zenaida, o Dios, i yega kaminda man di e no por yega. Abo si ta yega, Dios, o te ta bendishoná. O Dios di gloria, Adonai. Adonai, bo bai nos tur su dilanti, dilanti Zenaida tambe huntu ku nos den e nomber di Yeshua Mashiach. O Zenaida, bo ta bendishoná den mainta ki gloria na Dios, Zenaida. O Tata, danki, o Dios, pa bo pas i bo amor, bo grasia riba su bida, riba su kas, riba su ser kerinan tur, o Dios, riba tur su rumannan. Den e nomber di Yeshua, algu nobo lo sosode awe. E diestres di november ki, o Dios, Dios di gloria, Zenaida ta bin bo dilanti i yama bo danki pa tur kos ku lo bo hasi, i yama bo danki pasobra bo ta bai su dilanti awe, e sa sigur. Pasobra mi lo kuminsá eksperensiá kaba kosnan di boso. Den e nomber di Yeshua Mashiach, nos yama bo danki, o Dios, pa bo poder maraviyoso riba bida di Zenaida, den e nomber di Yeshua. Bendishoná bo ta, Zenaida, o Dios, bo kas kompleto. Bo ser kerinan, bo yunan, bo nietunan, tur lo ta bendishoná awe dor di e motibu ku abo ta bin dilanti Dios su trono huntu ku nos. Bo ta bendishoná, Zenaida, mañana ki den nòmber di Kristu Hesus. Kompleto e diestres novèmber ki Zenaida ta sanki danki, o Dios, pa Julie. O Julie, nos ruman stimá, bendishoná bo ta, Julie den mente ki, o Dios, e diestres di novèmber ki, o Dios, o Dios, danki, o Dios, pa bida di Julie. Danki, o Dios, ku Julie ta bo dilanti, Señor, huntu ku nos manera tur dia, Señor, o Dios, sakrifando, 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 Sakrifikando, o Dios, oranan difísil, pero Tata, o Dios, e sa ku ta seka bo e tin ku bin pa risibí tur kos, Señor, o Dios, pasobra tur honor i gloria el a bista di bo kaba, Dios. Anto e sa, o Dios, ora e bin saka bo dilanti bo trono, o Señor, o Dios, l'e tin un dia bendishoná. O Dios, no pa su so, pa su yu, su nietunan, su ser kerinan. tur, o Dios, ku ta bin dilanti, ku tur, o Dios, ku ta pertenesé den e bida di e bida di di Julio, o Dios, o Dios, ku Julio, o Dios, ta pertenesé na e kurpa, ku Julio, o Dios, ta e porta kaminda bo ta drenta ministrá den su bida, den su matrimonio, den bida di Shendel, den bida di su yunan, su nietunan. Gloria na Dios Tata bo ta bendiciona den mainta ki oh Dios cu Julio Dios lo ta bendiciona Tata bo cosnan grande cuminsa sosode den su bida caba bo milagernan a cuminsa sosode caba danki oh Dios pa caminda ta e biba ki ta bendiciona danki oh Dios cu bo bay prome cune caba prepara tur cos prepara e caminda oh Dios pa cos grande di bo sosode bendiciona ta Julio Isadora den mainta ki 13 di november bayendo den mei november pa bay fin di november 30 di december 30 2025 Juli ta kosnan grandi ta bai sosodé pasobra Dios ta prepará bo kaba bo kas nobo tur kos nobo tur kos kompletu pasobra ora pastor ora pastor Shendel bini kas ta algu grandi ta sosodé o Juli danki o Dios pa bo perseveransia den fe danki o Juli ku Dios ta mira o Dios konhuntamente Juli bo ta huntu ku nos pa basta ratu kaba. Nos ta mira bo ku Dios ta mira den bo kurason. Kaminda tin un boluntat, tin un kaminda di Dios pa gana riba dje, i bo ta bendishoná Julie. Julie, keda bo perseverá den fe. Keda bo para firme huntu ku nos pasobra Dios tin algu tremendo pa bo. Julie, abo, bo kas, bo kas lo risibí e pas i e bendishonnan di Dios den dia djawe. Algu nobo lo sosodé den bo bida awe, Julie. Julie, bo ta bendishoná bo kas i bo yunan, bo nietonan, i Shandel tambe. Lo ta bendishoná bo ta risibí kosnan nobo den kaminda ta awor den e nòmber di Hesus. O Dios, danki o Dios. Danki o Dios, o Tata, danki o Dios pa mi, pa mi prima Mística. Mística Jansen den mainti ki o Dios. Ku ayera nos hasi orashon p'e i el a risibí kos bon. El a risibí bo boluntat den hospital. Mi rumannan tur, awe na ayera nos a resa pa Mística, awe na bisa Mística por sali di hospital. Gloria na Dios! Danki Tata pa bo poder. Danki o Dios pa bo gloria. Danki o Dios pa nos tur den un den uní Señor o Dios ku nan a bai ku nos a bai den e guera spiritual pa mistika o Tata dilanti bo trono i mistika a risibí e bon notisia ku awe ta bai kas bek den e nomber di Cristo Jesus. Danki Señor o Dios. Danki pa bida di mistika den e dia diestres di november awe. Awe mistika ta bai su kas i risibí kosnan nobo. Awe bo palabra ta bira bèrdat den su bida. Tata trese mas mihó bon notisianan p'e pasobra nos ta pará huntu ku bo den tur situashon di místika. Místika, den nòmber di Kristu Hesus, keda bo perseverante ku nos pa algu nobo sosodé den bo bida. Nos ta yama Dios danki pa nos tur konhuntamente ku a bini ku místika dilanti e trono ayera i Dios a tende e kombersashon. Orashon dje hustunan lo ser kontestá den e nòmber di Yeshua. Tata danki, o Dios. Danki pa bo poder maraviyoso. Danki, o Dios, ta abo ta Dios Todopoderoso. Danki, o Dios, ku Mister Carlo tin un dia bendishoná awe. Mister Carlo kumpli ku e boluntat di abo, Señor. Mister Carlo ta kana den un kaminda perfekto, o. Por fin, Tata, el a bin dilanti bo huntu ku nos pa risibí kosnan djariba, pasobra sanashon ta bin di abo i dor di e yaganan di Cristo Hesus. Yaganan di Cristo Hesus. Ku su ku su sanger ka ser deramá na ser el Kalvario ka bin den direkshon di mistika su kas anto e ta risibí sanashon. Ora e yega su kas lo tin un pas tremendo den e nòmber di Kristu Hesus. Danki Señor o Dios den momento ku nos ta Reina Patrochi. Mistika bo ta bendishoná e diestres di novèmber aki. Nos ta trese Reina Petrochi dilanti bo trono. O Tata danki o Dios pa Reina Petrochi den mainta aki diestres di novèmber ku el a bin huntu ku nos dilanti bo trono. Bendishoná ta Reina Petrochi o Señor Dios. Danki Señor o Dios. Danki o Dios perseveransia den su bida Señor o Dios. Danki pa Reina Petrochi a bin huntu ku nos Señor paso pasobra sa tin ku yama bo danki pa dia. Reina Petrochi sa Señor o Dios asina ku bo tin ku yama bo danki pasobra e lus ta di bo. I tur kos ta di bo tambe ora bin huntu ora bin dilanti bo trono Señor. Bo trono bo trono di bendishon bo trono bo trono di poder. Bo trono di sanashon, bo trono di sabiduria i konosementu. Reina Petrochi sa ku einanan ora e yega dilanti nan e pidi bo danki pa dia, Tata, bo ta ministrá tur dje den su kas i tur dje na su yunan, su nietunan. Rònt di dje lo ta bendishoná. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku Reina Petrochi e dia djawe, e diestres di novèmber, lo risibí kosnan nobo. Su kas kompleto lo kuminsá transformá pasobra, Tata, bo spiritu santu. Santo tuma posishon den e kas kaba den su bida. Sanashon grandi lo tuma lugá. Tur tur lokual no ku tin ku ser di bai fecha kurpu lo bai pasobra nada nada no mas por keda pasobra Reina Petrochi ta huntu ku nos dilanti bo trono i kaminda bo spiritu bai ta kos grandi ta sosodé kaminda bo spiritu ta ta kos grandi ta sosodé Tata ministrá den e bida di Reina Petrochi di dia djawe su kas i su famia su yunan su nietunan lo risibí kosnan nobo di bo e bendishon di Abraham e bendishon di Abraham Abraham lo tuma parti su bida. Den e nomber di Cristo Jesus, nos yama bo danki, o Dios. Danki pa Reina Petrochi a para firme i a cuminsa sacrifica e meinta di bin cu nos tur dia dilanti bo trono. Danki, o Dios, cu Reina Petrochi awe lo tin un diestres di november bendiciona. Algo nobo lo sosode den su bida, Tata, pasobra Reina Petrochi a kis pa ta hunto cu nos den e nomber di Cristo Jesus. Bendi bo ta, bendiciona bo ta, Reina Petrochi, den mente aki. Gloria na Dios. Haleluya. Nos a tenta Zenaida. Ose Sharitza chinga dilanti bo trono. Danki Tata p'e mente ki pa Sharitza chinga. Danki o Dios ku Sharitza chinga tambe ta kumpli ku e boluntat di ebo di bin tur mente dilanti bo huntu ku nos Señor o Dios. Pasobra tabata e Dios Todopoderoso. Tabata e Dios o Dios ku a duna nos lus den e mente ki i Zenaida ta i Sharitza tambe ta bin huntu ku nos. Sharitza chinga o Dios a disdi para o Dios i tuma su orashon tur mainta pasobra no tin wega mas. E sa ku ta den e ultimo tempu nos tantu nos mester ta limpia anto fiel. Danki o Dios ke ta kumpliendo ku bo boluntat pasobra e sa ku ora bin huntu ku nos dilanti bo trono den orashon le tin un dia bendishoná pasobra orashon dje hustunan lo ser kontestá. Danki o Dios pa den mainta dje tres di november ki bo pas i bo amor i bo reina ta reina riba bida di Sharitza den su kas. Bo Spiritu Santu tuma kontrol. Bo Spiritu Santu kuminsá manifestá, ministrá dor di dje na su ser kerínan, su nietunan, su yunan. O Tata, gloria na Dios. Tata, bendishoná bo ta, o Dios, ku Sharitza Chinga, o Dios, ta bin dilanti bo pasobra mi sa ora bin yama bo danki pa dia, Señor, o Dios, hasi bo prioridat den su bida. Abo lo bai su dilanti i e lo tin un dia bendishoná, un dia, un dia den bo presensia, un dia den komunion ku abo. I Dios, abo ta e Alfa i Omega. Seritza shenga kuminsá dia ku bo i nada nada no por drenta entre e komunion ku tin ku bo i lo bo tin e último palabra den su bida tambe. Seritza shenga lo bo ta bendishoná awe. Dios su pas i su grasia, su amor ta reina riba bo bida. E Spiritu Santu den bo kas a tuma kontrol di ministrá dor di abo na bo nieto ku bo ku bo ku bo ser keridonan kompletu. Den e nòmber di Yeshua bo ta bendishoná Seritza. Risibí lokual ku Dios tin pa bo i keda kana i perseverá den e kaminda den e kaminda di fe. Pasobra Dios tin algu tremendo pa bo na kaminda. Gloria na Dios, pasobra manera Dios ta, manera Dios ta, no tin nada nada ku pa igualá kuné den e nòmber di Cristo Hesus. Bendí bo, bendishoná bo ta, Sheritza. Tene duru na Dios. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman Minerva. Minerva La Cruz, bo ta bendishoná. Famia La Cruz kompleto. Famia La Cruz kompleto. Famia La Cruz kompleto. Kuminsá feizaro. Allen, Herbert, Merida, Fluvia, Pichin, Robert, nan tur ta bendishoná pasobra den di Zara tamien na mi bisi kasnan. Gloria na Dios, Allen bo ta bendishoná via di dor di dor di Minerva. Minerva ta risibí, Minerva ta e porta ku Hesus ta drenta einanan pa e ministrá den e famia La Cruz e kompleto, tur ku ta biba den Rotterdam Zuid, tur ku ta biba den Sharo, den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa henter e famia La Cruz, pasobra ta mi hendenan tantu. Beibel ta bisa, Resa pa bo próhimonan, lo bo ser bendishoná. Mi ta resa pa tur, pasobra Allen tambe ta ei, awor Allen tambe ta mira mi. En sa kon lo subi, pero mi sa ku bo ta ei, Allen. Bo ta bendishoná, Allen. Den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Tanto sema bo danki, o Dios, pa mi ki, Señor, o Dios, Minerva la Cruz ta bin dilanti di bo trono, hunto ku nos, Señor, o Dios, perseverando den fe. E diestres november ki, Minerva la Cruz, bo ta bendishoná. Den e nomber di Yeshua Mashiach. Danki, Tata. Danki pa Minerva, Señor, o Dios, ku ta un porta, Señor, ku bo ta drenta dje nan, ministrá den e famia. Tata, danki, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Abo, Señor, o Dios, abo ta trese tur huntu. Abo ta trese tur famia huntu, pasobra e bedoeling ta, e boluntat di abo ta, Señor, o Dios, den e mente orashon aki, pa tur famianan, tur yu Kòrsou, tur antianonan bini bèk huntu, bini bèk huntu na bo trono, o Dios, i yama bo danki pa tur mente ora dia kuminsá, i asina bo por ministra dor di nos tur riba nos isla. ku ta Kòrsou. Den e nòmber di Kristu Hesus mi yama bo danki, o Dios. Danki ku bo poder, Señor, o Dios. Danki pa Minerva, o Dios, den dia djawe diestres novèmber aki, su kas kompleto, su bida kompleto, su kas kompleto lo risibí kosnan tremendo di bo, Señor, o Dios. Lo risibí e pas, e gloria, e shalom ta den su kas, den Minerva su kas. O Dios, lo bo ministrá dor di dje. O Dios, ta kada un ser kerí di dje, rònt di dje, o Dios, lo ta bendishoná. Tata, danki pa e spiritu di outoridat ku bo dun'é. Danki, o Dios, pa e spiritu di dominio propio ku bo dun'é, o Dios, ke por para den bo bista, dilanti bo, tur kaminda, Señor, o Dios, pasobra, Tata, bo poder, bo palabra no ta bai bin bashí. I Minerva la Cruz a risibí algu tremendo. Tata, ba danki ku bo sebe e porta, Señor, o Dios, ku Hesus ta drenta einan, manera skibí den. Revelashon 3, 20, Bo ta drenta e nan i ministrá den henter e famia, den e nòmber di Yeshua Mashiach. O Tata, danki, o Dios. Minerva la Cruz lo bo ta bendishoná den mainta aki. Bo famia kompleto, tur kos, Señor, o Dios, bo dia lo ta bendishoná. Lo bo tin un komunion íntimo ku Dios, pasobra Dios ta ministrá dor di abo rònt di bo. Lo bo tin un komunion íntimo ku Dios, pasobra Dios ta e Alfa i Omega, i nada, nada no por drenta den e komunion ku bo tin ku Dios awe. Keda para firme, perseverá den fe i ta puro. I para limpi, pasobra bo kòrda bon, e bo mester ta sin mancha, sin kreukel, pa bo ta tuma parti di se kurpa. Pasobra ora Kristu bin buska e bruid, e nos mester ta mancha, sin mancha, sin kreukel, sin nada, pasobra limpi limpi. Efesonan sinku ta papia di dje. Anto Revelashon bintidos ta papia, bo mester, bo bo pañanan mester ta limpi. Limpi ke mente sin nada riba dje, blanku blanku. Bendishoná den e nòmber di Kristu Hesus. Bo ta bendishoná, Minerva, awe. Awe e diestres di november aki bo ta bendiciona. Oh Dios, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa pa nos ruman. Danki pa nos ruman uh, Ruthmila La Cruz. Ruthmila La Cruz tambe bo ta bendiciona, Ruthmila. Gloria na Dios Tata ku bo ta ministra dor di ami de famia aki kompleto. Danki pa bida di Ruthmila, Señor, oh Dios, e diestres di november aki, Señor, ke ta para firme, oh Dios, dilanti bo, Señor. I mirando bo tur dia, Señor, ke lo kuminsá un vigila fe trempan kaba, i e ta perseverando den fe ke tu bai pasobra e ke pa algu grandi sosodé. I danki, o Dios, ke lo ke el a komprondé ku e grupo mi ta bendishoná tur mente ku tin kuater sinku luna kaba, Tata, ke ta tuma parti dje ta tremendo pasobra tur braka kuminsá sosodé. Hopi hende kuminsá bin bai pasobra nan sa e unidat dje kurpa ainan bo ta manifestá. Anto nos tur ke uni huntu pa e outoridat di nos, e poder di bo manifestá riba nos isla ku ta Kòrsou. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, bo ta un Dios todopoderoso. Danki, o Dios, ku Lutmila, o Dios, a lanta awe bin dilanti bo, dilanti bo trono i yama bo danki. Danki, o Dios, pa sabiduria. Danki pa konosementu. Danki pa purifikashon. Danki pa e kaminda di santidat ku ta kana riba dje i danki e kaminda di puresa, Señor, o Dios. Bendishoná ta, Señor, o Dios, ku bo palabra ku kuminsá bira bibu den bo, den su bida. Den su kas, den su kasá. Tata, danki, o Dios, pa e unidat, o Dios, ku nan ta bira unu, nan ta unu. Danki, o Dios, ku tin poder manera abo. Pasobra e diestres di novèmber awe, lo mira tambe lo risibí kosnan nobo. Pasobra bo palabra no ta bai bin bashí. Bo palabra, Señor, o Dios, ta kos grandi ta sosodé. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Ludmila, pasobra Dios sa. Dios sa kiko bo ke i Dios ta mira e deseonan di bo kurason i e ta kristalisá nan. Pasobra kaminda tin un boluntat di un kaminda i Dios, Dios ta ministrá tur dia, pero su boluntat ta ser kumplí na e debido tempu. Manera ta skibí den buki un Pedro kapítulo sinku versíkulo un, na su debido, debido tempu, su tempu apropiá. Humiliá bo mes p'e manifestá den bo bida, ministrá den bo bida den tempu apropiá. Den e nòmber di Kristu Hesus. Ludmila bo ta bendishoná, bo kasá ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, tur kos den bo den bo kaminda lo risibí bendishonnan di bo, pasobra bo ta karga un gloria. Anto e gloria ta ser protehá dor di e kerubinnan ku ta e angelnan poderoso. Den e nòmber di Yeshua, para, o Dios, para firme, mi ruman, pasobra Dios stima bo, Ludmila, abo ku bo kasá ku bo kas kompleto. Den e nomber di Yeshua Mashiach, keda bo para mi ruman, mi ruman stimá. Gloria na Dios, bo ta bendishoná. Oh Dios, den mente ku nos ta Nathaniel, Nathaniel, Nathaniel Tilman dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki pa su bida, Señor. Danki pa su bida, Señor, oh Dios. Danki pa tur lokual ku bo tin p'e. Danki, oh Dios, pa, pa perseveransa di dje den fe, Señor. Danki, oh Dios. Ku akinan ñu tin privilegio, tur hende ta bin om de beurt, tur hende ta na orashon om de beurt. Amen. Pasobra nos tur ta forma parti di un kurpa. Un ta kuenta di ken bo ta, pero nos tur ta forma parti di un kurpa. Nos tur ta kreashon di Dios, anto tin yu di Dios den nos. Amen. Nos tur ta forma parti di un kurpa, anto no tin privilegio, no tin voorrechten, nun. E ta bai om de beurt. Segun Dios ke ministrá. Amen. Nos ta buta ñuende dilanti, e ta bai om de beurt, anto ku pasenshi nos tur ta yega na beurt. Pasobra bo por ta apòstel, bo por ta pastor, bo por ta ken ku bo ke, pero e ta bai om de beurt, un tin ku e privilegio kinanan. Amen. Gloria na Dios. Tata Santu, danki, o Dios. Danki pa nos nos ruman, manera mi a bisa bo, Nathaniel Tilman. Nathaniel Tilman, o Dios, bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná pasobra Dios stima bo, anto Dios ta mira bo esfuerso tur mainta bo ta lanta bini dilanti su trono huntu ku nos pa yam'é danki. Anto Dios ke bisa bo, mi mi ruman, tene duru pasobra Dios stima bo. Gloria na Dios, Tata, bo ta bendishoná pasobra, Tata, danki pa bida di Nathaniel, Señor, o Dios. Danki ku Nathaniel, o Dios, a perseverá, o Dios, e ke mira bo gloria, e ke haña bo mas ta serka, Señor, o Dios, e ke ta mas bendishoná, Señor. Tata, laga bo gloria manifestá den bida di Nathaniel. Laga algu nobo pasa den bida di Nathaniel. Laga Nathaniel risibí e sanashon kompletu. Lag'é unda ke yega, Señor, ta mira algu nobo sosodé. Lag'é entemé su hende pasobra e ta kanando riba e kaminda pasobra e sa, Señor, abo ta e bron, abo ta e sors, fo'i Dios tur kos, fo'i bo tur kos nobo ta bin, fo'i bo tur kos ta sosodé. Den e nomber di Cristo Jesus. Awe bo ta risibí bo sanashon mas kompletu. Awe algu nobo ta sosodé den bo. Dor di e yaganan di Kristu Hesus di seru Kalvario, e sangre ku a ser deramá di seru Kalvario, sanashon ta bin den bo kas, den bo bida. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Nathaniel Tillman den dia djawe, 13 di novèmber, kita algu nobo lo sosodé den bo bida. Bo ta bendishoná nos ruman. Haleluya! Tata den mainti ku nos trese Jaisa hoi dilanti bo trono di grasia. Danki, o Dios, pa bida di Jaisa. Danki Tata o Dios ku Chaisa o Dios tambe ta perseverá Señor te kaminda ke por pero Dios abo tin ku abo ta mustr'é kaba ku e tin ku e tin ku sakrifiká oranan pa bo por ministrá den su bida e kos ta bai Dios bo no ta bai ora bo ke bo ta bai ora Dios ke bo ta bin ora Dios ke anto ora Dios ke algu nos tin ku sakrifiká. Pa e boluntat di Dios sosode den nos bida. Tata nos yama bo danki pa bida di Jaisa den mainta aki, diestres di november. Ku Jaisa perseverá, Tata ke la bin mas trempan pa risibí lokual ku tin p'e. E no ke pèrdè mas ku lokual ku ta sosode. E tambe ke tuma parti di dje. Danki, o Jaisa, bo ta wèlkòm huntu ku nos den e mainta trempan aki pa bo risibí lokual ku Dios tin pa bo kas, pa bo yunan ku ta bo nieto, pasobra abo ta ei kaba pa Dios ministrá dor di abo riba tur ku ta drumi ainda. Bai riba nan pa buta bo man. Buta bo man riba nan ku ta drumi pa nan kuminsá drumi trempan. Pasobra mi tin algu tin ku sosodé ku nan tin ku risibié. Den e nòmber di Kristu Jesus di mau danki o Dios. Abo ta un Dios ku ta bai ministrá den kas di Jaisa den e dia djawe. Abo ta un Dios ku laga Jaisa sa, Señor o Dios, ki prinsipal ta pa bini na bo presensia. Abo ta un Dios ku laga Jaisa sa, Señor o Dios, kon importante ta pa lágrimanan, milagernan sosodé den su bida. O Tata stima bo danki o Dios pa Jaisa su kas, Jaisa su bida, Jaisa su kosnan kompleto. Danki pa Sheila, danki pa Sheila ku tin ku risibí algu nobo dor di Jaisa ku ta kuminsá perseverá. Pasobra mi ta perseverá pa mi, e ta perseverá pa Sheila pa algu sosodé. Danki pa e milagro grandi ku ta sosodé den bida di den bida di Jaisa, su yunan, su nietu, su yunan tur kompleto, su famia kompleto. Pasobra e ta pará huntu ku bo Señor o Dios. Danki pa bida di dia djawe. Danki pa diestres novèmber ku Jaisa lanta yama bo danki pasobra el a mira lus. El a mira e lus, Señor, o Dios, e lus ku ta kumani, e lus ku tin ku resplandesé den su kas. Esei e ke, Tata, laga nan tin selo pa bini na bo presensia. Laga nan tin selo pa sa mas di abo, pasobra bo ta un Dios Todopoderoso. Bendishoná bo ta, Tata. Ku Chaisa, ku, ku Chaisa tambe ke pará huntu ku bo e dia djawe el ta bendishoná. E dia djawe, Señor, lo bo ministrá tur dje den su kas, riba tur hende ku ta biba den su kas, den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná e dia djawe. Keda para huntu ku Dios, pasobra Dios stima bo. Dios stima bo, Jaisa. Amen. Gloria na Dios. Keda, keda, keda para, keda, keda, keda para dilanti. Amen. Gloria na Dios. Tata stima bo, danki pa Poppy Pasial, Señor. Danki pa bida di Poppy den mainta aki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, ku Poppy, oh Tata, a bin huntu ku nos dilanti bo, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e dieseis november ki Poppy sa ki tin ku yama bo danki pa algu nobo sosode den su bida, Señor. Tata, e sa, Señor, ora e dia, e dia, e dia, e dia ta di bo, Dios. E sa ku prinsipal di bin bo dilanti bo trono, yama bo danki, oh Dios, pasobra e sa, Dios, abo ta bai su dilanti i algu nobo lo sosode. Bendishoná ta Poppy, oh Dios, ku ta sakrifiká e ora, e oranan ku e mainta aki, no pa e mes, pero pa su ser kerinan tur, Señor, oh Dios, ku ta rònt di dje, ku ta na su kas, su kaminda, Señor, pa bo por ministrá. ministrá den su kas, Dios. Danki, o Dios, ku bo Spiritu Santu ta bo kontrol kaba dje dia aki. E dia tres novèmber ku den bida di Poppy Pasial, Señor Dios, ku den su kas bo ta ministrá i algu nobo lo sosodé, Señor o Dios. Danki, o Dios, ku Poppy, o Dios, a perseverá, Señor, pasobra e no ta pensó e sa ku ta pasa su ser kerinan tur, Señor. Ta p'esei e ta para firme, Señor, den dilanti di bo trono, Señor o Dios. O, ta danki pa bo pas i bo amor ku ta reina den e momentu ki riba bida di Poppy, o Dios, bo Spiritu Santu tuma posishon kaba den su kas. Danki, o Dios, e dia djawe, Señor, o Dios, un dia tremendo pa Poppy, pasobra lo bo bai su dilanti, o Dios, ministrá den su bida. E lo bin konosé mas kos di abo, Señor, o Dios, pasobra di riba bo no tin abo ta Dios Todopoderoso. Abo ta Dios Alfa i Omega, Señor, o Dios, pasobra El a kis pa bo e sa, o Dios, bo tin e último palabra tambe. Pap Tata perdona Poppy e forsa i outoridat ke bo perseverá den bo den bo presensia. Ke bo keda henter e dia den bo presensia pasobra Señor no ta fásil. Pasobra manera pasobra bo presensia Señor ta istigí santidat. Bo presensia istigí purifikashon. Anto pa parti den bo presensia Tata bo ta istigí pa nos ta limpi. Danki o Dios ku Poppy o Dios a perseverá huntu ku nos. Danki o Dios ke el a kis pa abo femente Señor o Dios i el a kis pa abo. Abo lo bai su dilanti, Señor Dios, guia su dia p'e. Tata, kada un lenga, kada un palabra, kada un redo, kada un kos ku ke bin den direkshon di Papi, o Dios, nos orashonnan a kondená nan kaba den e nòmber di Kristu Hesus. Un no tin poseshon pa nan den bida di Papi. Papi lo keda kana tur dia asina huntu ku nos i lo mira bo gloria. Pero Tata dun'é e forsa p'e por perseverá. Pen por perde niun mainta, pasobra ke ta huntu ku nos, anto nos ta nos ta konhuntamente la haña forsa i i algu grandi lo sosodé. Papi bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná pasobra Yeshua Mashiach ta manifestá den bo kas awor aki. Permití el ke permití e ministrá dor di abo na bo yu na bo gezinnan. Papi bo tin zeta di unshon, bo tin zeta di unshon, ku bo tin zeta awor aki. Un ten na bo kas, na bo portanan, tur kaminda den bo kas. Kemen di hisop òf rosa di Sharon ku bo tin laga nos sa, nos ta pòst un pa bo. Nos ta pòst un chikí pa bo, pa bo por kuminsá bendishoná bo kas pa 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 Kristu, pa Yeshua Mashiach por kuminsá tuma poseshon, pa bo kas por bai den un direkshon santu. Pero ku bo kas ta santu kaba, bo tin tur e kos kaba. Den momento di orashon aki, usa e atributonan di sirbi Dios. Ku bo tin bo shofar, bo tin bo talit, ku bo tin bo anointing oil, usa nan tur pasobra pa algu sosodé, pa bo trese e atmosfera di Dios den bo kas. Mi rumannan, nos tur a siele trese e atmosfera di Dios den bo kas. Bo tin zeta. Bo tin tur e kone, laga nos sa. Nos tin seta, nos a pas por nada pa bo. Laga nos sa. Amen. Pa bo ta den momento aki, bo tin e atmosfera di Dios den bo kas. Bo kas mester ta hole hisop of rosa di Sharon. Amen. Pa bo sinti algu di algu nobo. Pasobra meskos ku aki den tole, mi ke pa den boso kas ta tambe ole mi rumannan. Papia pasial Dios stima bo. Pasobra Dios ta papiando algu. Papia manda bo adres riba mi. Manda bo adres riba mi messenger. Mi ta post un zeta awe mes pa bo. Mi ta post un zeta Rose di Sharon pa bo. Abo mester Rose di Sharon. Mi tin hisop tambe, pero mi ta post un Rose di Sharon pa bo. Amen. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta, papi. Dios stima bo. Amen. Pasobra berdad ta haci liber. Gloria na Dios. Manda bo adres riba mi messenger, mi ta post un pa bo. Bendiciona bo ta papi. Keda ke bendicion. Gloria na Dios. Bo tin un dies tres di november. Ye yen ke gloria. Haleluya. Raba santo ro bo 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 bo. Danki Señor oh Dios pa nos rumannan tur. Danki oh Dios pa kada un ku ta huntu ku nos Señor den mente aki pa ricibi kosnan di bo Señor oh Dios. Danki Tata, bendiciona bo ta. Ora ba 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 ba. Aleluya. Danki Señor oh Dios. Oh rebesia talaba santo. Danki Tata. Danki oh Dios. Danki pa bida y pa luz den mainta aki Señor oh Dios. Tata oh Dios, nos ta ordena e mainta aki djes tres di november cu bo palabra y bo mandamentonan y bo statutonan lo ta prioridad y nos guia den e dia djawe. Aleluya. Tata danki pa bo pa nos salida den mainta aki, o Dios, ta den bo presencia i dilanti bo trono. Ta Tata i nos ta pidi bo den e mainta aki, 13 di november, o Dios, pa bini manera awaseru i ki dilanti i riba bo yunan, riba bo ser kerinan tur, Señor, o Dios, nos ser kerinan tur, o Señor, o Dios. O Tata den mainta aki, o Dios, derama bo sanger riba nos portanan, nos bentananan di nos kurason, Señor, o Dios, di nos bida, di nos ser kerinan, Señor, o Dios. Un purifikashon kompleto e djes tres di novèmber aki, Tata. Tata, mustra nos bo nos salbashon mas i mas, Dios. O Dios, Tata, laga bo angelnan, o Dios, di wardadornan kampa na rònt di nos henter e dia djawe, Tata. O Dios di gloria, o Dios, danki ku bo laga nos sa i komprondé. Ku nos tin ku buta abo promé kos diariamente e prioridat di nos mainta, Señor. Oh Dios! Tata ta para skibi ku nos tin ku resistí enemigu. Resistí enemigu pasobra bo palabra bèrdat den nos. Ora nos resistí ku nos bisa ta para skibi. Ta na nos e selo, Señor, oh Dios, pa bai den bo palabra mas i mas. P'e por ta bira bibu den nos, Señor, o Dios, pa nos por para den kada momentonan ke e enemigu bin nos dilanti, ku nos por bista para skibí. Manera bo a bisa den Efesionan seis 12, ku e guera ta kontra karni ni sanger, e guera ta guera ta kontra forsanan, kontra prinsipadonan den mundu selestial. Ta p'esei, o Dios, nos tin ku bisti, Efesionan seis, dies te diesocho, bo armadura spiritual femeinta, huntu asina aki, ku nos por para den e momentonan fuerte Ku enemigu ta buska moda bin desafiá nos, nos nietunan, nos yunan. Nos ta pará firme do Dios dilanti bo, Señor. Adonai, Adonai ta huntu ku nos. Nos ta pará, Señor, o Dios, firme, Señor, o Dios, pa bo boluntat sea kumplí, Señor, o Dios. Aleluya. Señor, o Dios, bendishoná nos i warda nos den e dia djawe 13 di novèmber aki. O Tata, si bo kara Bria riba nos mas i mas e lus di bo resplandesé, Tata. O Dios, hisa bo kara riba nos, duna nos bo pas, bo shalom. Aleluya! Tata, laga nos ta satisfecho ku bo fabor i yena nos ku bo bendishonnan, o Dios, pa nos tuma parti di e bendishonnan di Abraham. Aleluya! Adonai! O Dios, bendiciona nos y multiplica nos, Señor, o Dios, mane estrenan cu tin den cielo y e santonan cu tin canta y laman, Tata. O gloria na Dios! Danki, o Dios, bo ta bendiciona nos cu nos ta tuma parti cu nos ta bo yunan. Tata, nos ta bo yunan, Señor, o Dios, y niun tata no ta laga nan yunan na caya. Abo ta Dios, abo ta Tata, e Tata ku tin riba dje, e Tata riba tur tata, e Tata di e Shelu Santu, e Tata di Abraham, Isaac i Jacob, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios, Señor. Tata, nos ta, nos no ta yamá, nos ta skohí pa ta dilanti bo, Señor, o Dios. Tata. Privilegio nos tin ta nos tin di ta tur mainta den bo presencia, caminda bo gloria ta. Tata, nos ke nada nada natural, nos ke bendicionnan spiritual, sabiduria y conocemento, e caminda perfeccion, Tata, purificacion completo, cosnan spiritual nos ke, pasobra nada di mundo no por a yuda nos nunca. Awor ke nos ta kis pa bo, tur cos di abo, Dios. Nos ta bini dilanti bo. Mi ta bini dilanti bo, Dios. Nos tur ku mi tur ku tur mi rumannan, formando algu tremendo, formando un grupo tremendo, radikal. Pasobra no ta pa nos mes, no. Manera Bijbel ta bisa den 1 Juan 3, 16, E amor ku lokual nan ta pas den dje pa nos, asina nos tambe mester tin e amor. I pasa den tur e kosnan aki pa nos ser kerinan, nos nietunan, nos yunan, pasobra nos krus no ta pa nos edat. Hesus a karga e krus pa nos, nos ta karga e krus pa nos ser kerinan, pa nan bida ta fásil, pa nan por bin konosé Dios, pa nan por sa kiko nos a pasa den dje ku ta pa nan, pa nan tambe por karga e krus pa nan ser kerinan. De evangelio ta asina aki. No ta lokual ku mi ta papia. Dios ke esei. Amen. Gloria na Dios. Ki bendishoná ta. Oh Dios, danki ku bo permití nos por ta den bo reino. Danki Señor, oh Dios, por ta den bo reino, pasobra bo reino den shelu i bo poder ta goberná riba tera. Gloria na Dios. Aleluya. Bendishoná bo ta Dios Todopoderoso. Oh Dios, danki Tata ku bo ta un Dios ku ta revelá e sekretonan, e misterionan, oh Dios. Tata revelá na nos mas i mas di bo sekretonan, di bo profundidat di bo palabra. Oh Dios, laga nos komprondé kosnan ku a keda sekreto for di fundashon di mundu te di den eternidat, Señor, pasobra bo ta e Alfa i Omega, di prinsipio te eternidat. Génesis te Revelashon, Tata, laga nos komprondé. Permití nos, oh Dios. Pa nada nada ku no ta di bo no por bini desfia nos, pasobra nos ta pará den bo palabra. Bo palabra, o Dios, ka duna nos bida, bo palabra ka duna nos forsa, i bo palabra ka trese salbashon den nos bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach. O Dios, abri nos wowonan mas i mas, Señor, o Dios, ku nos por mira i komprondé e maravianan di bo palabra, Señor. Danki Señor, oh Dios, ku nos aki si ta kere den e palabra. Nada, nada ku no ta skibí, nos no ta buta nos dilanti. Lokual ku ta skibí, anto lokual ku ta ser revelá, un ta nada nobo, ta kos ku ta skibí kaba. Tur revelashon den nos bida ta lokual ku Dios ta papia kaba. Amen. Meskos ku e profesianan tin ku tuma posishon awor aki, revelashon di Dios tambe ta. Tur revelashon ku nos haña awoki ta ta skibí den su Palabra kaba. Nada nada di nos mes i nos no ta buta nada nada i nos no ta buta e Palabra skibi papia lokual ku nos ke anto ordená lokual ku nos ke, lokual ku ta skibí. Esei nos ta riba dje. Pasa nos liber, pasobra ta basta awo, awor ku nos ta pará pa kosnan grandi sosodé. Anto tur lokual ku ta tei kaba ku por a yuda nos, nan tin ku hala kita. Nada por a yuda nos. Ke tu bai ta keda yen kos falsu, yen kos pa stroba. Nos para keta awo, nos ta bai pa e Dios santu, e Dios di bèrdat, ku ta su palabra ta skibí. Lokual ku ta skibí tin ku mira, tin ku sosodé. Nada nada di hende. Niun doktorina robes. Amen. Kue e palabra bo rese manera di ku Ezekiel, kome e ròl aki. Tata laga nos kome e ròl aki. Kome e ròl aki, Señor, o Dios, pa bo konosé e palabra ku Dios ke. Nada, nada ku hende ta buta pa tin benefisio, pa tin prosperidat, anto pa tur dis mi ta bon ku bo. Nei! Awe nos ta bai manera ta pará skibí. Bo por ta ken ku bo ke, pero Dios ke forma e bèrdat, e pañanan limpi. Anto bo paña lo ta limpi ora ku e palabra ku ta skibí bira asina ki, Mi no ta kere den tal i tal, mi no ta komprendé, mi ke komprendé tampoko, pasobra mi ke komprendé lokual ku Dios a skibi. No ku Dios a revelá hende kos di hende. Dios no ta revelá hende kos di hende. Dios ta revelá lokual ku skibi kaba. Gloria na Dios! Pa nos para firme awor i komprondé Beibel. Kuantu ai tur hende bai misa? Kuantu ai tur hende mi awor ki ta basta awor tur e bieu nei, tur e kos bieu nei, tur e hende bieu nei, tur e iglesianan ku tur e kos bieu nei, hala ki ta bai kai den laman. Hala ki ta bai kai den laman. Awor ki ta Dios ke su pueblo nobo e bèrdat papia, anto lokual ku ta skibí, anto revelashon ku ta skibí Tabata skibi kaba. Nada ku hende ta bin fersen bin skibi bin buta. Gloria na Dios. Amen. Laga nos para. pa Dios awor aki pasobra awor aki no tin wega mas. Amen. No tin wega mas pasobra Dios ta bai serio. Tata Santu, danki o Dios. Danki o Dios. Wak kuantu kos nos tusa, nos tur a pasa den iglesianan. Wak kuantu kos a sosodé. Anto ainda nos tin ku bai nan tras? A buta e momento awor di bai studia palabra, skundre na palabra, anto ora bo sa ku tur di ayera, for di ayera, tur tin ku bai laman. Pasobra niun ta papia bèrdat. Tur ke kos pa nan so, tur ke uni hende nan huntu, anto e bèrdat ta ser skondí. Tur ta, tur hende ta bai pa salbashon di alma, anto nada no ta sosodé. Ke tur bai ta bai kontra di e e palabra ku ta skibí. Nee! Nos ta hasi kos mas. Mi no ta dum'é di e kos mas. Awor ku mi ta bai strak hasi tur kaminda. Amen. Pasobra Dios ta papia den hende. Bendishoná ta kada un palabra bèrdat papiá ka ser na liber. Kada un hende ku a ser doktoriná robes. Kada un hende ku a ser ordená den kosnan ku no ta skibí. Den e nòmber di Kristu Hesus, nan lo bai di kaminda nan lanse. Se kamino. Aki no, aki ta nobo Dios ta trama asina aki. Amen. Gloria na Dios pasobra e oracionnan cu ta ser haci den mente aki, algo tin cu sosode den bida di tur mi rumannan. Tur mi rumannan tin necesidad, tin hamber, tin sed, tin zelo, pero nan ke bay nunca caminda mas pasobra tur tur nan a sali mas dolor cu nan a bay. Na tur e camindanan cu nan a bay nada un sosode, mas erg cu sta. Nee. Wak bon, abri bo wowo, abri bo wowo, stucha bo palabra. Mi no ta bisa bo no bai, pero stucha bo palabra anto bo ta wak unda bo ta bai. Ku bo tin un iglesia pegá ku bo kas ta hopi bon bendishoná, pero e no ku e ta e ta pegá ku bo kas anto e no ta di Dios, e bèrdat no ta ser papiá. Amen. E bèrdat ta skibí e ta. Anto e revelashon di e palabra ta skibí kaba. Dios ta papi'é kaba. Niun revelashon no por ta nobo ku no ta skibí, anto ta bin kos di hende. Nee. Nee, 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 nada di hende. Studia bo Beibel hopi bon, anto bai wak ku ta kos di hende Dios ta papia. Dios ta papia hopi salbashon di alma. Salbashon di alma ta bin ora e bèrdat ta skibí pa bin kuné. Anto einan e hende ta bin p'e. Gloria na Dios! Bendishoná bo Santa. Laga nos trese nos ruman Alson Rijsenburg dilanti bo trono. Gloria na Dios! Tata Santu danki o Dios. Danki Tata o Dios pa nos pastor Alson den meinta aki. O Dios bendishoná bo ta ku Alson Rijsenburg a bintu ku nos Señor den meinta aki o Tata pa risibi algu di bo. Pa e ta bendishoná Señor o Dios. E ta bendishoná den mente ki Señor o Dios ku abo Señor o Dios a bini o a a deal kuné fe den su kam fe den su soño Señor. Ke bo bini den presensia di abo huntu ku nos Señor pa risibí lokual ku di bo. Danki Señor o Dios pa al sol e soberano saserdote su kas su matrimonio o su kasá Señor o Dios risibí kosnan nobo di bo. Bendishoná bo ta Señor o Dios. Bendishoná bo ta Señor o Dios pasobra bo palabra ta bèrdat. I bo palabra, bo orashonnan tur ta bèrdat. Algu nobo tin ku sosodé. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku, o Tata, bo palabra bira bibu den den Pastor Alson. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa bo pa bo pa bo trabou ku e ta hasiendo. Nos ta yama bo danki pa tur lokual di abo ku a sosodé den su bida, o Dios, ta abo. I e sa ku ta tur honor i gloria ta bai na abo. Danki, o Dios. Danki pa e ruman aki. Danki pa e ruman aki, o Dios, ku a para firme dilanti bo trono. Danki pa e ruman aki, Señor, o Dios, ku nos ta yama bo danki, o Dios. Pa e ta perseverá i sakrifiká tur menta i bini pasobra su sosten ta tremendo. Bendishoná ta, o Dios, ku nos ta hopi i nos tur ta saserdotenan i nos tur ta yamá i skohí. Danki, Señor, o Dios, pa tur esunnan ku a obedesé nan mes bou di e mandato di Dios i kumpli ku lokual ku ta skibí. Den e nòmber di Kristu, bo palabra hasi nos liber. Bo palabra hasi nos tur rumannan liber. Bo palabra tin ku hasi nos tur rumannan liber. Basta, Señor, o Dios, ku ta ser ministrá den bèrdat. Basta, Señor, ku ta ser ministrá den lokual nan ku abo ke. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, nos ke pa nada, nada di nos mes sosodé. Nos ke pa nada, nada di mes sosodé, nada, nada di hende sosodé den nos rumannan. Ta p'esei, Tata, nos ta bini dilanti Bo, o Dios, pa nos rumannan, nos ser kerinan. Nos ta serka Bo ta kaba, pero Bo Palabra ta bisa, Bendishoná ta kada un ku ta ku ta hasi orashon, ku ta papia ku Dios. pa nan ser kerinan nos por ser bendishoná. Danki Señor, o Dios. Danki ku bo ta permití nos drenta den mente aki dilanti bo. Danki, o Dios, ku bo ta un Dios tremendo. Danki pa bidi Alson ku su kasá Diane, Señor, di den mente aki ta bendishoná. Danki, o Dios, pa bo palabra ku ta biba den nan matrimonio. Danki, o Dios, ku nan ta un voorbeeld pa tur. Den e nòmber di Kristus, Alson, Pastor Alson van Rijsenburg, bo ta bendishoná e diestres novèmber aki. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná, ruman. Risibí lokual ku Dios tin pa bo, pasobra e palabra ta tremendo den bo bida. E palabra ta manera un awa ku ta brota. Danki, Señor, o Dios, pa tur lokual di bo debí di Pastor Alson Rijsenburg. O Dios di gloria, nos trese Mystica van Arnold dilanti bo trono. Bendishoná bo ta, Mystica. Bendishoná bo ta, o Dios. Danki pa bida di Mystica van Arnold e djes tres di november aki, o Dios, ku ta tremendo, Señor, o Dios, ku e tambe a bin bo dilanti, Señor, pa yama bo danki. Pa yama bo danki pa e dia, Señor, pa yama bo danki pa e lus, yama bo danki pa bo palabra, o Señor, ku ta ministrá den su bida. Danki, o Dios, pa desishonnan ku el a tuma, Señor, o Dios, ku e tambe, Señor, o Dios, e tambe a komprondé tur e kosnan. Awor ku e tambe ke algu nobo. Danki, o Dios, pa bo palabra, Señor, den e diestres november aki. Danki, o Dios, pa obedensia den su bida. Danki, o Dios, pa sakrifiká ke ta sakrifiká i e ta e ke ta huntu ku bo, Señor, o Dios, den e mainta aki, Señor. Ta p'esei e ta bin huntu ku nos, Señor, pa agradesé bo. Danki, o Dios, pa kosnan di bo sosodé. Den e nòmber di Hesus, nos yama bo danki. Laga tur lokual, tur lokual, o Dios, kita gloria. Danki, o Dios, ku e pas, e pas di Dios, e amor di Dios ta reina riba bo bida i ministrá den bo kas místika. I ministrá, o Dios, kaminda man di hende por yega den bo bida, den bo bida místika, Dios ta yega einan. Nos ta yama Dios danki, o Dios, ku Dios, e Spiritu di Dios ta kontrolá den bo kas awor aki, i ministrá den bo kas i guia bo dia kompletu. Dios lo tin komunikashon, un komunion íntimo ku bo, e místika. Bravo pasobra Dios ke ministrá den bo bida i tin un porta abrí, un porta abrí ku e tin ku drenta djainana. Pa ministrá den bo gezin, bo yunan, bo ser kerinan tur kompletu. Yama Dios danki. Yama Dios danki pasobra ta algu nobo a sosodé den bo bida místika. Bendishoná bo ta místika. Gloria na Dios, bo ta bendishoná. Aleluya. Bo ta bendishoná místika. E djestres novèmber aki, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Dios ta bon. Dios ta asina bon den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Mystica Arnold, bo ta bendiciona. Aleluya! Si Señor. Ruman, Dios no ta coya si wega cune. Awor ki nos tin cu bay e direccion caminda Dios ke pa algo sosode. Tur coroto, tur cos bieu, tur cos cu ta ta hopi tempo caba, no yuda cu nada. Tur ta beneficio. Tur ta korupto, tur ta prosperidat, nei, anto konta ke almanan, tur kos bieu, tur kos ku tei ku yuda ña ku nada, hala kita. Pa e bèrdat bin bin tuma su posishon den bida di hende, e hendenan ke salbashon. Beibel ta bisa den buk di Revelashon 22, Mi ta serka di bini. Awor ki no tin tempu mas pa bin papia kos dushi. Awor ki nos tin ku yama nos yu, nos alma, nos ser karinan tur pa bini pa risibí kosnan di Dios. Tata danki, o Dios, nos a trese nos den Solainis, Piternella, Salomé dilanti di bo trono, Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, pa bida di Solainis, Piternella, Señor, o Dios. Solainis, Piternella. Danki, o Dios, pa e meinta ki e diestres di novèmber ki Solainis a bini dilanti bo, Señor. Huntu ku nos konhuntamente dilanti bo trono, o Dios, pa yama bo danki. Pasobra e sa, Dios, ku ta ku ta abo ta Dios ku tin ku yama danki, pasobra e sa ku e dia ta di bo, e sa ku e lus ta di bo. Anto dor di bin huntu ku nos dilanti bo trono yama bo danki, e lus lo resplandesé riba su bida, ku e por kana un dia bendishoná, ku lo bo bai dilanti i lo bo ministrá den su kas. Tata, danki pa e mainta aki. Bo pas i bo amor a reina riba e bida di Sonali, Señor Pitanella, Señor Dios. Den su kas, bo Spiritu Santu tuma kontrol, e shalom di bo ta den su kas. Tata, ministrá dor di dor di Sonali, Señor. Ministrá dor di Sonali, Señor, oh Dios, na su ser kerido, pasobra el abri porta, Señor, pa abo drenta, pa abo drenta den su bida i ministrá na tur ser, tur ser keridonan. Su kas kompleto lo ta bendishoná den mente ki djes tres di novèmber, oh Sonalis, Sonalis Pitanella, algu nobo lo sosodé, pasobra Dios ta tuma posishon den bo bida i Dios ta e Alfa i Omega. E tin e dia kompleto bo dilanti, des obedesé bo mes. Habri bo wowonan bon i tende bon. Pa nada nada ku no ta di Dios bo mira ni drenta den bo pa buska moeda shusha e tabernakel kaminda Dios ke pos na su mes. Awe Dios ke bisa bo, manta bo mantene bo kaminda limpi. Wak bon ku ken bo ta papia i wak bon ta ken ta bin seka bo i bo laga bo mira algunan ku no ta pertense na Dios. Paga bon tinu. Gloria na Dios. Pasobra Dios stima bo i Dios tin un plan den bo bida, no ku abo so, ku e porta di bo bida a habri pa e por ministra dor di abo na bo ser kerinan tur. Bo ta bendishoná Nella, na Alice Pitanella, den nomber di Cristo Jesus. Oh Tata, danki Señor. Danki Dios, nos ta bin ku Naira de Castro dilanti bo trono di grasia den e mente aki. Danki pa bida di Naira de Castro e dies tres di november aki, Señor, oh Dios. Naira ta mane semper tur dia. Komprende, oh Dios, komprende ku su asprá, oh Dios, i den obedensia i sakrifiká tur momento, i Tata pa bini dilanti bo pasobra e ke su orashon tur dia. Danki, oh Dios, ku nos ta motivá otro. Danki, oh Dios, ku nos enkurashá otro. Hendenan ku, tur hendenan, mayoria hende, Señor, oh Dios, ku no por a lanta si ora, pero nos tur a bini huntu pa enkurashá e otro. I Nehael tambe a ta huntu ku nos pa nos enkurashá tur esunnan. Ku no ku no ta resa mas, ku no ta paraba dilanti mas menta, den e nòmber di Yeshua. Danki Señor, o Dios. Danki Tata. Danki Tata ku abo ta Dios Todopoderoso, ku ta abo ta Dios, o Dios Omnipotencia, ku ta abo ta Dios Tata, ku no tin riba bo rònt di bo den e bida di Nehaira di Castro. Tata den mainta ki Señor, abo ta Dios tan ku a ministrá dor di Nehaira na su serkarinan. O Tata, danki, o Dios, pa e pas ku e amor, e grasia di bo den mainta aki. Ku a ku a resplandesé riba e bida di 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 Nahaira, o Dios, ku bo Spiritu ta ministrá den su kas, riba su kasá, riba su yunan, riba su nietunan, tur ku ta rònt di dje, o Dios, lo mira ku ta algu nobo ta sosediendo diariamente den bida di Nahaira. O Nahaira, bo ta bendishoná e di ses novèmber aki. O Tata, su Dios, su angelnan lo kampená rònt di bo, unda ku bo bai, unda ku bo hei nan terug, e lo kampená rònt di bo, nada lo pasa bo. I nos ta i nos ta deklará, proklamá, kada un lenga, kada un palabra, Kada un desishon robes ku ke bin buska modo di prevalesé den bo bida, nan a ser kondená kaba dor e orashonnan ku nos ta hasi pa nos tur. Pasobra orashon ta e gloria di Dios i ta ser protehá dor di e kerubinnan. Nada nada por yega rònt mi rumannan i na e área di kasa bo tambe ta huntu ku nos. Den e nòmber di Kristu Hesus, abo i bo kas kompletu lo ta bendishoná e diestres di novèmber aki. Un dia tremendo lo bo tin. Dios ta keda ministrá den bo bida. Aleluya! Gloria na Dios. Ta den mente ki, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman Judeska. Judeska, bo ta bendishoná. Judeska la Cruz. Oh Dios, Judeska, bo ta bendishoná. Sherman tambe, bo ta bendishoná. Tata, danki, oh Dios, pa nan kada un, Señor, oh Dios. Danki pa Judeska, danki pa Sherman, Señor, oh Dios. Bo Spiritu Santu ku ta riba nan, ku ta guia nan, Señor, na unu. Danki, oh Dios, pa e matrimonio aki, Señor, oh Dios, tambe ta unu. Danki, o Dios, pa nan kas tambe, Señor, o Dios, ta holy ground. Danki, o Dios, pa kada un ku ta bishita nan kas, Señor, o Dios, pa un sumilla plantá si nan ta sa. Bendishoná, o Dios, ta ku na bo palabra bira bibu den nan matrimonio. Bendishoná ta, o Dios, ku e unidat, Señor, ku ta aba form'é. Danki, o Dios, pa e armonia, Señor, ku nan tin den bo, den nan kas, Señor, o Dios, ku ta aba form'é. Danki, Tata, ku bo boluntat ku ta ser kumplí den nan bida, Señor. Lokual ku no, lokual ku ta di bo, Dios, Nada, nada no por kit'é, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa bo presencia na nan bida. Danki, oh Dios, ku nan ta buska bo mas i mas, Señor, oh Dios, pasobra fe ordená nan ta den mainta den bo presencia, Señor, oh Dios. I kesa mas di bo yama bo danki pa e dia. Tata, bo bai, bo bai nan dilanti kaba, i pe, i bai nan dilanti kaba, i nada, nada ku no ta di bo, Señor, no por buska moda di drenta, pasobra fe ora bo bai nan dilanti, oh Dios, bo ta e Alfa i Omega. Nan lo tin un komunion íntimo ku bo diariamente. Danki, o Dios, ku nan menta di focus riba bo, Señor, o Dios. O Tata, bendiciona nan ta, Señor. Tata, danki pa e pas i pa amor ku a reina riba nan bida. Den nan kas, bo Spiritu Santu in control. Ronti nan, Señor, o Dios. Tata, danki ku nan ta e porta, nan ta e porta ku bo drenta dje nan i ministra den nan famia completo, ku nan famia, nan yunan, nan nietunan, nan ser kerinan tur, Señor, lo ricibi cosnan nobo di bo dor di nan perseverans den bo presencia. Bendiciona ta. Su deska ku Sherman, e matrimonio kompleto lo ta bendishoná, Tata. Pasobra bo ta un Dios todopoderoso. Bo ta un Dios ku kuminsá algu, bo ta kab'é tremendo. Pasobra las su palabra ta bo tene. Bendishoná bo santá di e diestres novèmber aki. Su desk ku Sherman, pastor di kas, bo ta bendishoná. Gloria na Dios. Bendishoná bo santá den nòmber di Cristo Hesus. Danki Señor pa e dia djawe. Un dia tremendo, un dia ku bo palabra. Palabra ta prioridat. Un dia, o Dios, ku abo a forma un dia no di nos, Señor. Un dia ku abo ta revelá bo palabra profundo den nos bida, ku ta bèrdat. Bo palabra ku a ser papiá kaba den pasado, Señor, o Dios, ku nos no sa ainda, pero dor di resa palabra awor aki, e palabra awor aki, bo ta revelá nos tur lokualnan ku bo a bisa kaba ku bo ke pa sosodé. Danki, o Dios, ku bo ta ministrá den nos bida, Señor, o Dios. Hunta nada di nos den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bosan tur ta mi rumannan. Risibí ku Dios lokual ku Dios tin. Aleluya pasobra nos tur ta bendishoná Minerva, Reina Patrochi nos tur ta bendishoná Ludmila, Zenaida, Julie tur ta bendishoná Nahaira de Caster bendishoná nos ta nos ta pará firme dilanti Dios mi kasá Zoraida bendishoná nos tur ta dilanti Dios nos tur ta limpi limpi mi Sika van Arnold Bo tambe huntu ku nos. Bendishoná bo tambe ta den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Pasobra nada, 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 nada no por sosodé ku bo ta buska Dios ferminta, anto bo ta den e presensia di Dios. Ta e mihó kos ku bo tin. Pasobra e dia ta di Dios, nada di nos mes. E nai ta bo tei. Gloria na Dios! Nos tur, algu di nobo di Dios ta sosodé den nos bida. Nos ta perseverá den presensia di Dios, anto esei Dios ke den e nòmber di Kristu Hesus. Nada no por keda meskos, algu nobo mester sosodé. Danki Tata. Danki Tata ku bo ta un Dios poderoso. Danki o Dios tabata Dios ku Alfa i Omega. Danki o Dios tabata hasi kos nobo na nos mes. Nada nada di nos mes. Papi bo t'ei. Bendishoná bo ta, Papi, den e nòmber di Kristu Hesus, nos tur, pasobra nos ta dilanti Dios den su presensia, tendé? Den su presensia, den bo presensia, aleluya! Aki na nos ke ta, den bo presensia, aleluya! Gloria na Dios! Aleluya. Oh Dios, danki Señor. Tata danki pa e momento ki Señor, oh Dios, pa Pastor Dudi. Pa Pastor Dudi Profar tambe, oh Dios, ku a bini den mente ki sacerdote Dudi. Gloria na Dios, Tata, pa e mente ki Señor, oh Dios, ku e tambe sa. Prioridat di bini den bo presensia, Señor, oh Dios, mainta yama bo danki pa e dia, pasobra e dia no ta di nos, e dia ta di bo. Danki, oh Dios, pa e lus di e dia ku Dudi, Pastor Dudi a bini dilanti bo, Señor. Yama bo danki pa e lus, anto ku e lus den su bida tambe lo resplandesé den e mundu rònt di dje ku no por a komprondé. Pero danki, oh Dios, pa perseveransia i fe ku nos ruman a lanta den dje den mainta aki, ku el a bini dilanti huntu ku nos dilanti bo presensia. Yama bo danki, no p'esó, oh Dios, Pa e ta e porta pa bo drenta dor di dje i ministrá na su ser kerínan, su kas kompletu, su famia kompletu, pasobra Dios tabata e Dios, tabata e Dios Todopoderoso, tabata e Alfa i Omega. I ora nos bin dilanti bo trono, den bo presensia, dilanti bo trono, e trono ku ta un trono di sanashon, Un trono di salbashon, un trono di sabiduria, un trono di konosementu, un trono kompletu kaminda bo gloria ta. Anto einan pastor Dodi tambe a binti ku nos, saserdote Dodi a binti ku nos pa algu nobo sosodé, pa risibí lokualnan nobo ku tin ku bin e dia di aria kompletu ki Señor o Dios. Pero el a kuminsá dia kaba, Señor, bo tin Alfa i Omega den su bida. Bo tin, bo tin, bo ta bai su dilanti i kumpli ku lokual ku e mes no por kumpli. I Tata, i bo, el a tin un dia bendishoná. Pasobra nos yama bo danki, o Dios. Ku tur di akis pa bo i pa su ser kerinan tur i su ser kerinan na e momento ki tata bo pas, bo shalom, bo bo gloria, bo amor a a ta ministra riba bida di di Dudi, Pastor Dudi den su kas kompletamente bo Spiritu Santo tuma e tuma e tuma e atmosfera dor di atmosfera di abo Dios i abo lo bai su dilanti o Dios e lo ta bendishona unda ke yega Señor nan ta mira algu nobo a kuminsa sosode den su bida unda ke yega Señor o Dios Ke papia, Señor o Dios, ta pa engrandesé bo nòmber. Unda ke hisa su man, Señor o Dios, ta pa glorifiká su nòmber. Pasobra e ta un vèsel, e ta un instrumento pa bo ministrá dor di dje na tur ku ta rònt di dje. Tur esun ku N konosé, kaminda lus ta yega, nos no ta lubidá, e skuridat no por komprendé. I tur di lo ta e djes tres di novèmber ki bendishoná abo, bo ser kerinan tur, bo kas kompletu lo ta bendishoná dor di Proval. Pastor Dodi, i nos ta resa pa Nel. Den nomber di Cristo nos trese Nel. Nos trese Nel dilanti bo trono. Oh, danki pa Nel, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e kos nobo ku bo lo kuminsá di bida di Nel. Danki, oh Dios, ku Nel, oh Dios, Nel tambe ta un ruman, e tambe ta. Danki, oh Dios, ora e ruman Dudi a habri e porta, lo bo ministrá dor di Dudi, i bo palabra lo yega na bida di Nel, i algu lo sosodé. Tata, danki, oh Dios, pa Nel, Señor, oh Dios. Danki pa dia pa Nel unda ke ta awoki, oh Dios, di Rotterdam, pero bo spiritu ta bibu, bo semia no ta bai bin bashí, bo palabra no ta bai. Ku algu a sosodé. Bendishoná ta Nel, o Dios. E palabra, o Dios, ku lo biba bibu den su bida. Bendishoná ta Nel, o Dios. Algu nobo a sosodé den bida di Nel. Bendishoná ta Nel, o Dios. Unda ke yega, Señor, e kurason ke tin. Bo sa ku ta un bon kurason, Dios. E hende ke ta, Bo sa ku ta un bon hende. A yega momento pa Nel tambe bin den Bo presensia. A yega momento pa Nel tambe su rodianan dobla, su lenga lo konfesá ku tabata Yeshua, Amashia. Gloria na Dios. Danki pa bida di Nel, danki pa Nel su kas, danki pa Nel ser kerinan tur, danki pa tur ku ta rònt di dje. Lo risibí kos ta nobo di Nel, den e nòmber di Kristu Hesus. Famia Porfar, bosan tur ta bendishoná. E diestres di novèmber aki, Dios ta bin ku kos nobo. Pastor Dudi, bendishoná bo ta. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Danki Señor, o Dios, pa bo palabra. Danki, o Dios, pa kada orashon hasi den e hustu ta kontestá den e nòmber di Kristu Hesus. Tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá. Kaminda yunan di Dios yega, te lus ta resplandesé. E skuridat no por a komprendé, pero e palabra di bo tin e poder ku ta biba den nos den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Danki, Señor, o Dios, pa Andries van Neten. Andries, bo ta bendiciona Andries. Gloria na Dios e diestres di november aki ta un dia cu bo a kis pa Dios. E diestres di november aki, gloria na Dios pasobra bo ta Tata, danki o Dios pa bida di Andries van Neten mente aki. Danki o Dios cu bo ta ministra den bida di Andries, Señor o Dios. Danki o Dios bo poder, bo poder maraviyoso o Dios den bida di Andries. Danki o Dios cu Andries ta bini e diestres di november aki hunto cu nos na bo trono di gracia pa yama bo danki. Pasobra bo poder ku ta manifestá den su bida, por lokual nan nobo ku ta bai sosodé, Tata, dilanti di bo trono e ta, Tata, ministrá den su bida, den su kas, un, su, su ser kerinan tur lo risibí kosnan nobo di bo, Señor, o Dios. Danki pa Andries, no ta su boluntat mas, pero ta bo boluntat ta kumpli den su bida. Danki, o Dios, pa e Spiritu, o Dios, pa e Spiritu Santu nobo ku a kuminsá manifestá den Rotterdam. Den e nòmber di Kristu Hesus, Rotterdam, e hòmber grandi di Rotterdam ku ta manifestá. Nos ta bin ku outoridat, nos lo mar'é bo te a drumi, pasobra yega e momentu, e hòmber grandi ku ta ministrá, ku ta manifestá di Rotterdam, nos ta yega bo te a drumi, pasobra ora ki ta hoogste tijd, yunan di Dios ta lanta radikal, ke palabra radikal ta base antisonator, bo ta bendishoná pasobra bo tuma parti di e grupo aki, den e nòmber di Kristu Hesus, bo ta tuma parti di e grupo aki, ta un grupo poderoso, un grupo ku Dios ta lantando hendenan radikal, un grupo ku hende lantando hendenan ku. Ke tende nada mas di e pasado. Ayera e grensa sera, ayera e porta sera. Awe nos ta bai pa Dios den e nomber di Cristo Jesus. Tur esunnan ke keda pafó dje porta, bo sa su nan ta bai kaba, nan ta bai lake of fire. Awe kos nobo ta kuminsá, pasobra nos tur ta bai pa Dios dilanti, nos tur ta bai pa e kos nobo, lokual ku ta skibí. I Andres Panetti bo ta huntu ku nos den e nomber di Cristo Jesus. Andries, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Dios stima bo. Nos ta nos ta trae den kos bieu mas, nos ta bini kos nobo. E pastornan radikal, e pastornan ku ta papia bèrdat, e pastornan ku tin testimonio, e pastornan ku ku konosé kos, e pastornan ku a pasa den hopi kos, ta nan ta lanta awoki. Pasobra nan a pasa den hopi kos, pa Dios usa nan, usa nan basha murayanan abou, e fòrtinan di mentira, basha nan abou, e fòrtinan di prosperidat, basha nan abou, e fòrtinan ku. Den nomber di Cristo Jesus, Andries, bo tambe ta tuma parti dje. Wak pa bo ta stabil, wak pa bo ta duru, ricibi cos di Dios, bai den bo palabra, pasobra bo ta homber. Dios ta yama e hombernan awor aki. Dios ta yama e hombernan pa para. Tur homber tin cu para. Dios a prepara mi pa tor di ami. Tur homber tin cu para pa basha e muhe. Pasobra awor aki e muhenan ka tuma posicion, pero Bijbel ta papia di homber so. Pebel ta papia di hòmber ta kabes. Awel awe hòmbernan ta kuminsá lanta para, pasobra mi kos a kaba. Nos ta bai p'e. Gloria na Dios! Nos ta sin wega mas. Pastornan, para para bibu. Gloria na Dios! Awe nos ta bai p'e. Tur lokual nan pasado a ser ayera. Tur e pieunan, tur e kos pieunan, tur e pastor pieu, tur e koni, pasa nan abou. Awor ku Dios ta lanta esnan radikal ku tin e wowonan di águila ku ta mira, mira dor en dor kiko tin, kiko ta bon, kiko ta malu. Purifikashon mester tuma lugá. Òrdu den kas di Dios. Òrdu den kas di Dios. Kosnan ta basaliendo fai man. Dios no ta forma hòmber pa loko pa sinta wak so. Dios ta forma hòmber pa papia i bisa, pasobra no lubidá ora Dios a forma Esdras. Ora Dios a forma Esdras pa bai bèk na bai bèk na Juda ku sabiduria pa forma e kurpa. Awor ku nos tin ku forma e kurpa nos mester ta hòmbernan pará. No hòmbernan katuna, no hòmbernan ku konosé bèrdat, hòmbernan ku e palabra ta bibu den nan. Kada un orashon, kada un, kada un orashon ku ser hasi, e tera tin ku sakudí. Manera ora e apòstelnan hasi orashon, e kriente hasi orashon den bukinan di Hechosnan, e tereno tin ku sakudí. Tembla nan tin ku tembla pasobra ta Dios ta papia. Haleluya! No tin wega mes. Ban serio awor. Habri bo boka papia pasobra kosnan ta bai fe man, anto e almanan ta nos responsabel. Dios no ta prepara nos pa pa bin sinta tende ku e kens anto hasi wega. Dios ta prepara nos e ultimo tempunan ku mi ruman ami ta un pastor, ami ta un pastor di ultimo tempu. Hopi mas ta lantando asina aki. Anto Dios ta usando nos pa haci fortenan bieu abou, pa haci coruptonan abou, pa haci e pecadornan abou. Ezekiel 34, Dios ke tuma tur su almanan, e almanan ke la, e carnenan ke la confia nan cu e kita nan, pa nan bin sinti bo echa berdad. Ami ta predica pa. Ami ta papia ora e kosnan ku Dios ta papia, pasobra e kosnan, ruman, mester bini serio. Pasa nan abou, ban serio awor, ruman. Para pa Dios. Nos a para pa Dios, pasobra ki preis nos a paga? Kuantu aña mi a keda kana bai bin, pasobra den e kos ta asina awor ki. E grens a bin butá. Nos ta lanta grupo di orashon asina ki radikal, anto nos ta bai den guera komo atalaya. Para nan! Hasta awor. Gloria na Dios! Tata Santu, danki o Dios pa nos tur komo hòmbernan ku ta lanta. Hòmbernan! Nos yama danki pa Pastor Shendel. Julie, bo ta ei? Pastor Shendel. Ora Shendel papia, lo mi bisa bo, Julie. Tembla nan lo tembla. Sakudí nan lo sakudí. Bo sa dikon, Julie? Pasobra e esperensia, e testimonio di dje ta ken no ta kere. Gloria na Dios. Den e nomber di Jesus. Hermano, ora bo papia sakudí, e kos tin ku sakudí. Gloria na Dios. No tin wega. No tin wega mas. Ultimo tempu nos ta den dje. Ainda nos tin ku para mira e almanan tur bai perdí. Nei, nos ta bai, ami ta, ami ta mira koi mas. Gloria na Dios. Dios ministra mi rumannan tremendo Dios ta. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Nada nada di hende rumannan. Tur kos di Dios. Tur kos di Dios. Aleluya. Pasobra ta Yeshua no. Yeshua ta serka mi. Wak. Yeshua ta serka di mi. Aleluya Yeshua Mashiach. Kora bon no. Nos ta mane e leon di Huda. Ora e bini, e no ta bin komo lamchi mas, e ta bin komo e leon di Huda. Anto bo si kita leon, e rei di silva, e rei di tur kos, rei riba tur reinan. Anto nos ta represent'é, nos no por ta katuna, ni ta tolorá mas. Den nomber di Yeshua, gloria na Dios. Mira kon orashon pa papia ta Dios ta papia mi rumannan. Dios ta papia. Gloria na Dios, aleluya. Bisa bo ser kerinan tur, bini mei intercesor pa nan ricibi nan oracionnan pasobra nos t'ei pa nan. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Ban rumannan pe, ban rumannan pe. Aleluya. Ban rumannan, ban. Aleluya. Yeshua Mashiach. Gloria na Dios. Yeshua Mashiach. Aleluya. E leon di Huda, e leon di Huda. Ese sanger ta proklamá kaba. E sanger ta proklamá kaba. Beibel ta bisa, no, Beibel ta bisa, dor di nos deliberashon, dor di e testimonio di nos, i e sanger ka purifiká nos, limpi limpi. Anto e ta bin manera leon di Huda. Anto nos ta representá, bo ta representá un leon di Huda. Kon bo ke ta? Nee, ami ta pasá bo bo, bo no pasá mi bo. Ami ta pasá bo bo. Den e nòmber di Kristu Hesus. Bon bo basha nos abou, pasobra nos ta leon di Huda, nos ta presentá. Ora e bini aki, e ta bisa serka bin, Revelashon 22, e ta serka di bin komo leon di Huda. E ta bin komo lamchi. Ora e spiritu yega hasta e mortonan ku a muri den dje tin ku lanta. Ami ta representá un kuenda asina, anto mi por ta katuna? Nee, ami tambe ta leon mi ta bin. Leon mi ta bin rapiá bashá abou. Ku bo no ta bèrdat, bon por para mi dilanti. Den buki Yoshua, Dios ta bisa, e ta e palabra ta bisa, Para firme i tin kurashi, pasobra lo bo tin éksito den bo kaminda, anto niun hende por para bo dilanti. Niun hende por para bo dilanti, yo. Niun hende por para bo dilanti ora bo bin manera leon di Huda. Bey. Wa Hamashiach. Juda, Lion of Judah, Leon di Juda, Yeshua Mashiach, Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, aleluya, gloria na Dios, ki poder tin, Yeshua HaMashiach, Lion of Judah. Aleluya, Yeshua HaMashiach, Lion of Judah. Aleluya! Pampero, este es león de Judah. Aleluya, el león de Judah, el león de Judah. Aleluya! Bin i ta bini no pasa tur e forti falsunan abou, tur profeta falsu, tur kos falsu e ta pasa abou. Tata Santu, danki o Dios pa e mainta aki nos ta bini ku nos ruman Melvin dilanti bo trono. Gloria na Dios ku Melvin tambe kombertí e leon di Huda ta seki bini. E tin ku bin huntu ku nos pa forma e kurpa, e kurpa kompleto ku Efesio ta papia di dje, e kurpa limpi. E kulpa sin mancha sin plooi, pasobra e ta bin p'e bruid, anto nos no parti dje bruid. Melvin, bo ta bendishoná. Danki Tata o Dios, e dieseis e diestres di novèmber aki, Melvin a lanta bin huntu ku nos pa risibí kosnan nobo di bo, pa risibí kosnan tremendo di bo. Tata, danki o Dios, bo pas i bo gloria a manifestá riba su bida, den su kas. O Tata, su ser kerinan, tur kos ta sta bendishoná. Danki o Dios p'e kaminda ke ta kana, danki o Dios p'e trabou ke ta bai, danki pasobra unda ke ta bai, o Dios, bo ta gui'é. Pasobra bo ta tata bo guiansa ta perfekshon, bo guiansa ta spiritual. Danki o Dios tambe ta preparando su mes pa ora e leon di Huda bini, e tambe ta tuma parti dje kurpa. Tata danki o Dios, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta Dios den nomber di Cristo Jesus. Aleluya tata bendishoná bo ta tata danki. Bendishoná Melvin ta den mente ki Melvin serka rinan tur. Lo risibi kosnan nobo di bo Dios, pasobra no tin riba bo Dios, abo ta Dios Alfa i Omega. Abo ta Dios di Selu Santu den nomber di Cristo Jesus. Danki Señor nos Dios pa Melvin, su kas, su yunan, su ser kerinan tur Señor nos Dios lo ta bendiciona. Su trabou lo ta bendiciona, su kasent kompleto. Melvin Dios stima bo, Dios ke mira bo hala mas serka di dje, Dios ke mira bo kumpli ku su deber, Dios ke mira bo hasi kos bon nan den bo bida. Sigui bo keda sigui ke kurason, sigui hasi kos bon pasobra no ta bo nasi malu, nan hasi nan mes malu. Keda bo persevera den Dios. Anto Dios tin algu bon pa bo. Dios ta Dios Alfa i Omega. Den su reino bo por grita, lo ser kontestá i bati lo ser abrí pa bo. Den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Aleluya! Ei tremendo yo! Kiko? Aleluya! Kòrda bisa bo ser kerinan, bo konosínan. Bo sa ku nan ta papia obi obi Dios, bo sa ku nan ta papia den kos, kuminsá ku ta bisa nan di òrdu di bin tur mainta pa resa. Anto ora bo ta wak ku nan ta disipliná. Pasobra no tin kuenta di trabou, no tin kuenta di nada. Disipliná, wak ku mi ta kuminsá bisa bo ser kerí na ruman pa nan bin mainta huntu ku nos. Wak ku nan tin òrdu. Oe? Asina. Anto ora bo ta yuda nan ku òrdu. Wene? Asina. Bo sa kiko disiplina ta? Aleluya! Gloria na Dios! Ami ta gana den viktoria! Aleluya! Gloria na Dios! Bisa ser kerinan. Ah, si, bo ta baba bo familia pin mainta tur mainta pa mi baba bo por. Abo si ta den viktoria. Abo ke tur mainta. Gloria na Dios! Pin tur mainta. Di kuenta di nada, bo di kuenta di duna niun pastor, niun iglesia, nada. Bo mester ta asina. Pa bo bin ku nos, bo pastor zundra bo, òf bo hende zundra bo, bisa bo ke mester be riba. Bo mester ta manera nos kuenta i duna na Dios so. Niun hende por bisa bo no bini. Haleluya Dudi. Revelashon 22, e ta serka di bini. Wak pa bo pañanan ta limpi. Haleluya. Dudi tremendo. Haleluya. Gloria na Dios. Si, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Si, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Hamashiach. Gloria, ey, ki bon. Gloria, ey, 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 Dios ta asina tremendo. Dios ta tremendo. Adonai. Aleluya, Adonai. Adonai ta nos ey Adonai. E Adonai, Yeshua, ey e palabranan bo mesa Sabahot. Jair, to e nombernan Yahweh. E nombernan, to nombernan ku mester biba den bo spiritu, den bo. Nos ta kuminsa bai na e originalnan. Aleluya! Oh, si Señor. Danki, Señor, oh Dios. Oh, ra ba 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 ba. Alaba santo Dios. Kal kompolaga. Tamaña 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 ta bin, bo mester ta kla. Ben spanta bo. Pasobra bo ta prepará pa e kaba. Bo lampi ta yen zeta. Bo ta manera esunnan ku e bobonan ku bo lampi no tin zeta, pastor. Bo lampi ta yen zeta. Bo sa ke ta bin. Bo ta yen yen outoridat ku tur kos. Laga bin numa. Nos ta kla p'ei. Pasobra nos lampi tin zeta. Aleluya! Nos lampinan tin zeta. Nos ta manera e sinkunan ku no tin zeta. Pasobra mi ora ta sera e porta e ta bisa nan, Bai fecha ku mi konosé boso. Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios, si Señor. Aleluya! Si Señor Adonai, pampe Adonai. Mi rumannan tremendo, asina ki tremendo. Aleluya! Aleluya! Pampe rumannan. Danki Señor. Adonai. Aleluya. Gloria na Dios Adonai. Adonai. Gloria na Dios Adonai. Bendiciona nos Señor. Nos cas, nos yunan, nos nietonan, nos ser kerinan, tur ku ta rond di nos, laga nan sa Adonai. Oh, Adonai, ministrá na bo pueblo, ministrá na bo yunan, ministrá den nos ser kerinan su bida, Señor. Laga nos tur ta e porta kaminda bo ta drenta. Revelashon tres binti, Bo bati na e porta, nos ta laga bo drenta. Drenta pa bo ministrá na e sobranan, den e nòmber di Yeshua. Aleluya! Gloria na Dios! Si, Señor! Oh Dios! Aleluya! Tremendo! Aleluya! Gloria na Dios! Oh mi Dios, mi Señor! Danki Señor, oh Dios! Aleluya! Ora ba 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 sete. Danki Señor. Oh Dios. Danki Adonai. Aleluya! Si, Señor. Oh, tato ro bo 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 bo. Oh Dios. Forever the saints will be singing, the prophets are chanting, the priests will be dancing. Aleluya. Si, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Oh, Dios, eh, Dios ta tina tremendo. Pasobra ku no tin riba dje, ruman. Un no tin riba Adonai. Adonai, Elohim Adonai. Dios ta tremendo. Aleluya. No tin riba dje, ruman. Mi rumannan ta eti mi akinan. Akinan ta eti mi. Aleluya. Ta eti mi kinan. Aleluya. Gloria na Dios. Ken por subi seru di Señor? Hombu, mi ruman, ken por subi seru di Señor ku ta su yunan mes ta grita na dje? Gloria na Dios, aleluya! Asina mes. Danki, Señor. Aleluya, Señor, aleluya. Oh, Tata, sa e seru di Señor. Ta un seru santu. Bo mester ta santu pa bo subi nan, pasobra ora e di ku Moises, Kita bo sandalianan, pasobra aki na teritorio santu. Anto pa bo subi seru di Dios, kaminda Dios ta, bo mester ta santu. Ta p'esei, rumannan, nos tin ku sigui perseverá, perseverá den fe, perseverá den santidat, pa nos yega kaminda Dios ke. Pasobra ora e momentu yega, nos tambe ta santu, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Aleluya! Ta Seru Santu. Aleluya! Gloria na Dios! Danki, Señor. Aleluya! Danki, Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Ki bon Dios ta! Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Ki bon e palabra di Dios ta! Un ta nada e palabra, e palabra ku nos hasi bibu den nos bida, e palabra ku nos a resa. Komprondé, komprondé palabra, esei ta buta bo limpi, anto esei ta buta bo e bèrdat tin ku sali fei bo. Bèrdat tin ku sali fei bo. No ta wega mas tin. Amen. No ta wega mas tin. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Aleluya. Bendicionado bo ta, Pastor Dudi. Gloria na Dios. Aleluya. Besa Dudi, Pastor Dudi, kumida nel pa mi. Aleluya. Bendicionado bo Santa ruman. Gloria na Dios, si Señor. Till the morning comes. Well, we'll be singing till the morning comes. You are Adonai, Adonai, Elion, Hegibor, El Shaddai, you're Adonai. Holy your kingdom will reign Aleluya. forever. Dios ta tremendo, rumannan. Yes, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Pastor Alson. Pastor Alson, kita kiko ruman. Dios bendiciona bo, pastor. Pastor Alson Rijsenburg, familie Rijsenburg, bendiciona. Baruch ya sabe que nos un trabajo tremendo. A krate mi ta bel bo pastor. Duna bo un par di gegevens, ki ta bay sosode. Amen. Fijo, fijo. Gloria na Dios. Danki pa pastor Alson, pa pastor Dudi, pastor Alson, pastor Hensi Duran, pastor Gregory, pastor di ambos tur ey. Oh, gloria na Dios. Tur ta den presencia. Aleluya. Pastor Luti ku Shadi Hoogvliet, bendiciona bo tambe ta. Aleluya. Gloria na Dios. Pastor Gregory tambe. Gregory pastor, bendiciona. Pastor Dudi, bendiciona. Pastor Hensi Duran Denal di Noordorp, bendiciona. Pastor Alson Eisenberg, bendiciona. Gloria na Dios. Culpa mester wordo forma. Efes, den Efesonan 4, versículo 21, Bijbel a bisa, Awor ku nos den e tempu di forma e apòstelnan, e profetanan, e pastornan, e evangelistanan, pasobra nos tin tempu mas pa dualdu manera laman den anochi. Ta tempu pa fortifiká e kurpa, pasobra ta esei ki bin. Anto na Efesios 5 ta bisa bo, e kur e ta bin buska bruid, wak e bruid ta kla, limpi, sin mancha, sin ploi. Manera e kosnan a bai, manera e kosnan a bai asin'aki, e no por sigui asina, ruman. Amen. Anto awor ku nos bi, ah, Dios ta bo, no? Sin bo nos no por hasi nada, Tata. Gloria na Dios. No tin tempu pa hasi wega mas. Ultimo tempu nos tin ku fortifiká kurpa. E ta forma hopi pastor. Fer bisa, e ta bai forma hopi pastor ku apòstel. E ta bai forma ke men esunnan pro ora bai ora bo kompartí revelashon esunnan promé bai laman di nada mas bosan bosan hasi misbruik di e almanan. Efesio 4 diesun ta bisa ultimo tempu e ta bai forma apòstel pastor ke men di e ta bai forma ku nan promé a la kita pasobra bosan hasi misbruik di e almanan. Ezekiel 34, Anto ki ta pasa? Anto e ta bisa pa fortifiká kurpa. Amen. Laga nos fortifiká kurpa wo. Aleluya. Tin wega mas. Ala ke ta awo ke ta kos nobo ta bin radikal. Radical rumannan. E palabra skibí papia asina. Mi tin kuenta di duna nan nuende. Si bo no ke tende, hopi ke bo bai. Bai pasobra bo no ta kla ainda. Esun ku ta kla ku e mundu ta bin pa risibí e martin. Pasobra e martin ta bin duru. Bin pa risibié. Pa algu sosodé. Tantu mai bo bai misa nada no sosodé. Bin awor den presensia di Dios pa mi bisa bo e bèrdat, pa bo bira liber. Pasobra bo no ta liber. Bo no ta riba. Bin pa bo bira liber. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya! Bendiciona nos ta rumannan. Aleluya! Gloria na Dios. Danki o Dios. Danki Tata pa Amy Domatilia. Amy bo ta bendiciona den mente ki. Gloria na Dios. Tata Amy Señor o Dios den mente ki. Tambe a bini hunto cu nos Señor. El a bini hunto cu nos dilanti bo trono Señor o Dios. Bo sa e tin cu bin saca bo pa yama bo danki pa e dia. Anto esei ta prioridad den bida di Amy tambe pasobra Amy ta bin pa su so, e ta bini pa Emo, anto e ta bini pa tur su ser kerinan. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor o Dios, danki. Danki o Dios pa den mente ki djes trese november ku Emo a bin dilanti bo yama bo danki pa e dia i pa bo lus tambe resplandesé riba su bida. Ministra den su kas, Señor o Dios. Bo pasa bo amor pa reina riba su bida i ministra den su kas pa su kas por ta bendishoná. Pa e dia djawe lo ta bendishoná. E djes trese november aki e tin un dia bendishoná. Kos nobo lo sosodé. Pasobra Dios Amy a bini, e bini p'e, el a bini p'e su nabastantenan, el a bini pa su ser kerinan, pa bo ministra dor di djenenan. Dan danki pa bo palabra, danki pa bo palabra den bini Amy awe, o Dios, pa Amy bo para firme i perseverá, o Dios, pa e bèrdat, e bèrdat ta ser liber. Awor nos ta yega na e momento ku e bèrdat tin ku hasi nos liber. Amy, e bèrdat ta hasi bo liber. Para pa Dios i purifiká tur kos i sera bo mes ku Dios, i pasobra ora bo sera bo mes ku Dios, De santidat esei ta. Santidat, santidat ta ora bo per, perseverá den fe, purifikashon, anto sera bo mes ku Dios. Pa Dios ministrá den bo bida, ministrá den bo gezin, ministrá den bo kas. Aleluya! A yega e momento, mi rumannan tur, laga Dios ministrá den nos bida, nos kas. Nos ta den mai Dios kaba. Beibel ta bisa, Bendishoná ta tur esunnan ku ta hasi orashon pa nan próhimonan. Nos ta den mai Dios kaba, nos ta yunan di Dios. Por ta nos biba den un kas ku tin yen kreashon ku ta yu, anto nos tin ku ministrá. Laga Dios ministrá dor di nan den nan bida. Ke mester signifiká un ta sostená di mundu mas den kas. Bo ta kuminsá bira determiná. Mi ke tende, mi ke sa nada di mundu mas den kas. Gloria na Dios. Esei Dios ta istigí. Aleluya. Dios ta istigí eseinan. Aleluya. Ei mi bo ta bendishoná. E dies 13 di november ki bo ta bendishoná Amy. Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya! Sí, Señor. Danki, Señor. Aleluya! Gloria na Dios. Dios ta tremendo, rumannan. Dios ta asina tremendo. Laga nos bai den saka, laga nos bai un tiki mas na nivel awor. Esaki ta tremendo, kandela di Dios aki. Aleluya! Ministrando e pastornan. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Sí, Señor. Comienzas a orar. En el océano de tu espíritu y allí adoraré. Adóralo, adóralo, adóralo. Al Dios de mi amor. Espíritu, Espíritu. Aleluya. Sí, Señor. Desciende como fuego. Aleluya. Sí, Señor. Como en el Pentecostés. Sigue orando, sigue orando. Y lléname de nuevo. Vamos, sigue pidiendo a Dios. Espíritu, Espíritu. A esa petición, dilo. Desciende como fuego. Aleluya. Gloria a Dios. Y lléname de nuevo. Yo adoraré. Aleluya. Sigue orando. Al Dios de mi vida. Gracias, Señor. Que me comprendió. Sin ninguna explicación. Danki, Señor, oh Dios. Yo adoraré, yo adoraré. Danki, Señor. Mas, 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 mas. Aleluya. Dios de mi vida. Y Señor, oh Dios, Tata Santo, den mente cu nos ta bin cu Mariska Abraham dilanti di bo trono. Danki, Señor, oh Dios, pa bida di Mariska Abraham. Danki, oh Dios, pa mente cu, oh Dios, Mariska Abraham a bini hunto cu nos pa ricibi cosnan nobo. E 13 di november cu Mariska Abraham lo ricibi cosnan nobo di bo Dios, pasobra Dios bo ta tremendo. Dios e sa como tremendo bo ta y e sa cu e ke pa e dia aki bo bay su dilanti. Tata ministra den bida, den bida di. Beriska Abraham den mente aki. Tata, danki, o Dios, bo pas i bo amor a baha riba su bida den su kas i abo Spiritu Santu na bo kontrol den mente aki, Tata. Bo pa ministrá tur di shena tur su rumannan i su famia kompleto. Beriska Abraham lo bo tin un dia bendishoná pasobra Dios a bai bo dilanti kaba. Dios a bai bo dilanti i ministrá den bo bida. Un dia bendishoná, Mariska. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Fuego, aleluya, pastor. Gloria na Dios. Y lléname de nuevo. Espíritu, Espíritu, desciende. Aleluya. Aleluya. Es como fuego. Santo Dios. Brilla la santo. Aleluya. Manso, manso, manso. Aleluya. Yes. Pampe, hermano. Pampe. Ora, ora. Pastor, na ke ministrá den bo bida, den bo kas, manera semper. Pasobra nos no sa ki ora Dios ke hasi algu. Risibí tur ora, tur ora ku bo haña e oportunidat pa Dios ministrá, laga e ministrá. Gloria na Dios! Como fuego, ahí arriba como fuego, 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 fuego. Llénate, llénate. Aleluya! Dilo. Oh Dios, danki oh Dios pa Paco Winster, Paco den mente ke bo ta bendiciona, Paco Dios ta yama bo, Dios, Dios ta yama bo den e dia djawe pa bo bin su dilanti, dilanti hunto cu nos, dilanti e trono di Dios, pa abo ricibi tur locual cu Dios tin pa bo y pa bo familia completo, bo ser keridonan completo. Danki Tata cu bo amor cu bo reino a reina riba bida di Paco Winster awoki, cu Paco oh Dios lo ta bendiciona, cu e ta e porta Dios cu lo bo drenta djenanan e ministra di e familia. Bendishoná ta su famia kompleto, su serkarinan, su kas lo ta bendishoná. Paku bo ta bendishoná den dia djawe, djes tres di novèmber. Tene duru na Dios, Dios stima bo Paku. Esta bo yena, yena, yena Paku, yena sam sam ku nos. Nos ta yen kaba. Aleluya! Y llenó toda la casa donde estaban congregados. Viento que sopla. Viento que sopla. Está soplando el Espíritu de Dios. Está soplando sobre tu vida. Está soplando sobre tu vida. Pastor, está soplando sobre tu ministerio. Está Risibí, soplando sobre tu pastor, ministerio. risibí, aleluya. Gloria a Dios. Risibí locual cu Dios tin, aleluya. Espíritu. Santo, aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Sopla como fuego. Como fuego. Y un viento recio soplaba. Y un viento recio soplaba. Y un viento recio sopló. Y los que estaban congregados, los que estaban sentados, los que habían creído a la promesa, los que estaban esperando al Espíritu Santo, dice que todos fueron llenos. Sopla el viento de Dios, vienen las nubes de Dios y cae la lluvia de los cielos. Mas, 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 mas. Aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Va a descender sobre tu vida. Va a descender sobre tu vida. Es como fuego. Y lléname. Género de lenguas. Género de lenguas. Profetiza, profetiza. Profetiza, profetiza. Dones, dones, dones del Espíritu. El Espíritu de Dios está tocando a la gente aquí a través de la radio, a través del internet. La presencia de Dios está saliendo ahí, ahí, ahí. como viento, es como fuego, fuego purificador, fuego sanador, fuego de Dios. Espíritu, Espíritu, desciende, desciende como fuego. Ven como fuego. Ven. Pastor, tu ministerio tendrá fuego. Evangelista, tu ministerio tendrá fuego. Espíritu, Espíritu, Cacacamazo talabaja. desciende como fuego. Ba, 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 sala, ba, ba, Pide, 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 pide. El viento sopla. El viento del Espíritu está soplando. Recibe, recibe, recibe. Recibe, recibe. Visiones, sueños, propósitos revelados. Vienen días. Los días de Joel están en estos días ahora. Están cayendo sobre ti. El Espíritu, el Espíritu. Y lléname, Señor. Oh, sí, lléname, lléname, lléname con tu Dank u, oh Dios. Tata, na e momento ku nos ta Malong, Malong Rampo sta dilanti bo trono. Danki Tata, oh Dios, ku Malong tambe a bini huntu ku nos den bainte ku Señor. Dilanti bo, Señor, oh Dios, boso e sa, serka bo e tin ku bini, Señor, oh Dios, pasobra serka bo ta bin tur forsa, tur energia, tur poder, tur gloria, sabiduria i konosementu. Boso ta dilanti bo trono el a bini. Bendishoná ta Malong Rampo sta den momento ku Señor, oh Dios, ku el a bin pa risibí algu nobo di bo. Danki pa bo pas ku amor riba su bida. Danki, o Dios, pa e lokual ku lokual ku ta sosodé na su bida, Señor. Pa e tin outoridat para kontiná. Bendishoná awor ku ta bo pastor Spiritu Santu a tuma kontrol den su kas. E dia di cielo ta bendishoná. Bo ta bendishoná den dia djawe e dieseis november ki malon. Tene tur na Dios. Nos ta tur dia fei shetor di nuebor. Wak pa bo ta mañan shetor. Mira esa pabu malon. Mira esa pabu ora den espiritu den bene weg Rotterdam ei pa mi mare esun ku tin bo tene den bene weg anto si den bene weg einan mi ta mare nomber di Cristo Jesus. Esa debe de ser tu oración. Nos ta un grupo, nos ta nos orashonnan ta mara, nos ta mara tur spiritu desigual, tur spiritu desigual ku bini, Dios ta duna e grupo di outoridat pa mara nan. Se está poniendo Nada profundo nada lo que ku está aquí hoy. prevalesé den bida di mi rumannan. Se está poniendo Solo tur ku ta irresistible. forma parti dje kurpo aki, e kurpo di Kristu, e grupo mi ta bendishoná mainta ki tremendo! Aleluya! Nos ta bayendo gloria pa gloria. Gloria na Dios Señor! Aleluya! Gloria na Dios! Alá, Shelamai, Calabastiaba. Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya. Señor! Gloria na Dios! Danki Tata, Oh, oh Dios. gloria a Dios. Danki, oh Señor. Fire. Oh, Oh Dios. Oh Tata, danki pa nos ruman Muriela de Caster. Danki, oh Dios, pa Muriela de Caster. Nos ruman a bin huntu ku nos. Den gemeente aki, Señor, oh Dios, ku Muriela de Caster, ku Muriela de Caster a bin djasteis november aki dilanti bo huntu ku nos, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa algu tremendo ku a sosode den su bida, Señor. Danki, oh Dios, pa Spiritu Santu ku a tuma kontrol den su kas, riba su ser kerina, Señor. Danki pa restauracion di su matrimonio. Danki. oh Dios, pa algu tremendo ku tin ku sosodé den su bida, den su kas. Danki, oh Dios, pa pa perseveransa den fe, oh Dios, pa e por risibí lokualnan nobo ku bo tin p'e. Bendishoná ta Morena de Castro, Señor, e diestres novèmber ku el a bin huntu ku nos pa risibí kosnan nobo, pa bo poder manifestá den su kas, pa e restaurashon tuma lugá den su matrimonio. Danki pa unidat, danki pa armonia di bo Spiritu Santu, den e nomber di Hesus. 26 november ki bo ta bendiciona Morena de Castro. Ricibi locual cu Dios tin pa bo, laga Dios ministra dor di bo, den bo cas, bo ser kerido tur rond di bo lo ricibi cosnan bon di bo. Aleluya. Soplando, llenando, llenando, llenando tu vida, tu ministerio, pastor, no será el mismo. El fuego. Wow. Awe pastor, pastornan, awe Dios ta trece doorbraak, doorbraak den espiritu, doorbraak den geest, pasobra algo nobo sosode, nos ta bay p'e, den e nomber di Yeshua Mashiach, aleluya. Gloria na Dios, formando un curpa tremendo, aleluya. Gracias a Dios. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Si Señor, aleluya. Una vez más, díselo. Aleluya. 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 Oh Dios. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios. Oh mi Señor, aleluya. Danki Tata, bendicionamos Tata, Señor, aleluya. Tata, bo poder, nada, nada di hende, Señor. Oh Dios, oh Dios. Oh, sí, la ba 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 ba. A tanto. Oh Dios. Sube tu clamor y lléname de nuevo. Señor, oh Dios. Espíritu, Espíritu. Desciende como fuego. Y como en el Pentecostés. Danki, Señor. Aleluya. Yena mes, nos mes, nobo, nobo, Señor. Aleluya. Yo sé que siempre por siempre estás para Aleluya. Amado mío, amado mío, yo sé que siempre y por siempre estás para mí. Amado mío. Aleluya. Amado mío. Sí, Señor. Yo sé que siempre y por siempre estás para mí. Y yo beberé y beberé. Y yo beberé y beberé. Amado mío, amado Jesús. Y yo bono ku rumannan mester un orashon privá òf kalke situashon ku rumannan tin pa hasi orashon p'e, tuma kontakto ku mi riba mi messenger. Anto e ora ei ami ku mi kasá ta hasi orashon konhuntamente. Amen. Gloria na Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Yes, Señor! Oh, danki Señor, oh Dios, aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman Agnes Barton. Nos ta trese nos ruman Agnes Barton dilanti bo trono den gemeente aki. Tata, danki, oh Dios, ku Agnes a bin dilanti bo, pasobra mi sa serka bo tin e forsa, serka bo tin e gloria, serka bo tin tur kos, serka bo tin sabiduria i konosementu. I Agnes, Agnes Barton a bin huntu ku nos dilanti bo trono di grasia, Señor, oh Dios, pasobra mi sa, Señor, oh Dios, e dia ta di bo i pa yama bo, yama bo danki pa e dia. Danki, oh Dios, danki, oh Dios, pa abo Spiritu Santu a tuma posishon den bida di Agnes awor aki. E pa tin un bida bendishoná. E pa tin un bida, Señor, awe, Señor, oh Dios, ku abo bai su dilanti i tuma posishon den tur lokualnan ku e tin ku hasi a base nan pekado, Señor. Tata, nos ta, nos ta deklará e sanger, e sanger di e sanger di Cristo ku e yaganan di Cristo Hesus ku a ser deramá na ser di Kalvario i ku a bini den nos direkshon. A yega den kas di Agnes awor aki ke por risibi su sanashon kompleto. Tata danki o Dios pa bida i salú den bida di Agnes Barton den nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendishona Agnes den dia djawe. Tene duro so Dios ta bai bo dilanti i perseveransa den fe algo lo sostene bo bida. Amen. Kere ke bendishon. Aleluya. Santo, aleluya, aleluya, gloria na Dios. Awe ta poder, manera tur dia, humano ta creciendo, e cosnan ta creciendo, pasobra Dios ta cerca. Segun nos ta crece, a nos comprende con cerca e ta. Aleluya. Aleluya! Yes! Yes! Aleluya! Sí, Señor! Aleluya! Sí, Señor! Gloria na Dios, Tata ku ta bendishoná. Danki, oh Dios. Aleluya! Ki bon Dios ta! Danki, oh Dios, bo amor. Bo amor di kualitet mas haltu ku tin, Señor. Danki pa bo amor, oh Dios. Anto bo ágape amor, e amor inkondishonal. Gloria na Dios! Si, Señor. Ministrá den kas di kada un awor aki, kada un oyente, kada un ruman. ku ta huntu ku nos i ku a perseverá huntu ku nos di kuater luna kaba sinku luna nos bai hasi. Bendishoná tur hende ta tur ruman ta den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Si Señor. No a kuater luna, kuater luna nos ta bai hasi. Aleluya! Agape, agape amor incondicional di Dios celestial. Abba Father, Abba Tata, aleluya. Yes! Aleluya! Aleluya! Yes! Aleluya! Yes! Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Y que un cantica más que na awor que na español ta Aleluya. Yo entro al lugar más santo a través del Cordero de Dios. Santo. Y vengo tan solo a adorarte. Danki Señor. Yo Aleluya. entro a honrar al yo Rumannan soy. corda, corda rumannan, bon bon, aleluya, cu Dios ta e Dios Todopoderoso. Bendiciona nos tur ta den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Tur perseverancia di fe ta den presencia di Dios bo ta beña bo. Gloria na Dios. Aleluya. Te adoro a ti, pues tu nombre es santo. Santu e ta. Santu. Santo. Santu e ta. Dios. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Pues tu nombre es santo. Y mi Dios, aleluya. Santo. Danki, Señor. Dios. Yo Aleluya. entro al lugar más santo a Danki, través Señor. del Cordero de Dios. Danki, mi Y Dios. vengo tan solo a adorarte. Yo entro a honrar al yo Aleluya. soy. Oh, Tata Santo, danki, oh Dios Dios. te adoro Danki, oh Dios, pa nos ruman Gilbert Cecilia. Danki, oh Dios, ku Gilbert a bini dilanti huntu ku bo dilanti nos. Huntu ku nos dilanti bo, Señor, oh Dios, e dia 13 di november aki, Dios. Danki, oh Dios, ku Gilbert a bini, Señor, oh Dios, pa bo ministrá dor di dje den e famia Adamus ku Monte ku Cecilia kompleto. Tata Groningen kompleto lo ta bendishoná, Señor, oh Dios, pasobra Gilbert a bini para bo dilanti huntu ku nos. I Tata, i Tata, i Tata bo mes ta bisa, Señor, oh Dios, tur ku bini dilanti bo, Señor, lo risibí kosnan nobo. Danki pa e kosnan nobo ku bo tin pa Gilbert awe, e diestres di novèmber aki, Señor. Danki, oh Dios, ku Gilbert ta wòrdu ku su pas, bo pas i bo amor, bo shalom a. a reina riba su bida. O Tata, lo bo ministra bo Spiritu Santu ta den su kas i ministra dor di dje den su gezin, den su kasá, den su yunan, den su nietunan, den tur hende ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa e kaminda djawe awe di dje lo ta bendishoná. E kaminda di dje djawe lo tin gloria pa gloria. Tata, danki awe ku bo lo ministra dor ministra den su bida kompleto, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e kosnan nobo ku bo tin. Danki, o Dios, pa e palabra di bo. Ku lo bira bibu den bida di Gilbert. Bendishoná ta Gilbert Cecilia, Señor, o Dios, ku ta pará pa su gezin, ku ta pará pa tur ser kerinan, o Dios, ku ta aseptá bo ministrá den su dor di dje na su gezin, su famia kompletu. Tata, ku e dia djawe lo ta glorioso, e dia djawe bo bai su dilanti i kumpliká bo ku lokual ku e mester por yega na dje, pero man di bo ta yega mas leu ku man di hende, pasobra kaminda man di hende por yega den bida di Gilbert, bo man ta yega i trese kosnan nobo. Tata tur lokual ku e enemigu a tuma ku ta pertense na Gilbert, awe, o Dios, nan lo bini bek. Awe e Spiritu Santu lo trese tur lokual ku ta nobo den bida di Gilbert, den e nomber di Cristo Jesus. Gilbert bo ta bendishoná un di tres september, un di si, sorry, un di tres november, bendishoná. Pasobra bo a yega na ora, pasobra nèt e programa. Nos yega na e momento awor aki. Gilbert risibi tur lokual ku Dios di ministrador di aba den Groningen lo kompleto, tur serka di tur ku ta pegá di bo lo risibi kos podernan, palabranan, pasobra fei bo lo sa lo ser lo sali so fei bo palabranan ku lo sali lo ta kon grandi Dios ta i kon bon Hesus ta, pasobra lokual ku Dios hasi den bo bida hende no por hasié. Laba se yama Dios danki pa e bida nobo ku bo tin. Den Cristo, den nomber di Cristo Jesus. Tata danki o Dios nos a yega na fin di nos programa. Reborting e programa Ministerio Mi Ta Bendiciona di tur mainta di djaluna te djabierne di shete or pa nuebe or pa uni e yu Corsounan bek nos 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 nacion pa uni nan tur bek anto ora nos tur ta uni bek completo cu nos ta hopi hopi mes. Anto nos ta lanta para pa nos isla Kòrsou, pa nos mara e hòmber grandi ku tin Kòrsou manera e ke. Kòrsou mester ta den poder di Dios, Kòrsou den palabra di Dios mester por yuda. Ta p'esei nos ta formando e kurpo na Hulanda awor aki, pasobra tur hende ku ta ku nos, un ta hende den Delft Diop, tur hende ku ta ku nos riba e programa aki ta fo'i Kòrsou, fo'i Aruba, fo'i Boneiru, anto di henter e stadnan di Hulanda kompleto. Nos tiene di Nijmegen, nos tiene di Groningen, nos tiene di Nijmegen, nos tiene di Groningen, nos tiene di Leiden, Den Haag, Arnhem, nos tiene di Eindhoven, nos tiene di tur kaminda, Rotterdam pió. Ta huntu, nos tur huntu. No ta hasi nada ku a iglesia boso anda bai, pero basta un iglesia bendishoná, anto tin desaroyo den palabra skibí. Ruman, nos tin último tempu, nos tin tempu di pèrdè mas. Amèn. Awe ta dia ku tur lokual ku ta jera, tur kos bieu tin ku bai, tur hendenan ku a falsu, tur hendenan ku a gaña, nos ta kuminsá kos nobo. Predikadornan radikal ta ser lantá. Amèn. Gloria na Dios. Nos yama Dios danki pa e dia djawe. Danki pa e ministerio mi ta bendiciona tur momento cu nos tey den sector pa Nebor y danki Dios no ta nada di nos nos mes. Ta bo Spiritu Santo ta manifesta. Ta bo Spiritu Santo tin uni y den un acuerdo Señor den un acuerdo riba bo mes pagina pa tur cos lo cay abao tur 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 forti tur cos cu no ta di bo tur yugo desigual tin cu bay pasobra e curpa ta forma nos ta den un unidad manera Bijbel ta papia Den un unidat, den un akuerdo. Ora e gerentenan a ora e ora e e e e e ora nan a sinta huntu. E kreyentenan a sinta huntu. Den buki Hechos nan ta papia. E kreyentenan a sinta huntu i hasi orashon, bendishonnan a sali i outoridatnan tambe a sali. Ora nan tabata huntu, nan a bai den e kas e dia di Pentekòst. Nan tur tabata huntu, e spiritu tabata manera kandela. Awe mi ke bisa mi rumannan tur, nos tur tabata huntu. Nos por ta na kualke stat, kualke parti di mundu, pero nos ta na e mesun ora huntu. Ta un unidat e ta. Anto un unidat ta basha tur kos abou i e gloria di Dios ta manifestá. Danki mi rumannan tur. Pa nos tur ku ta uní huntu den unidat den adorashon. E adorashonnan tur a yega dilanti Dios manera un olor dushi, i e palabranan ku a ser ministrá dor di nos na nos ser kerinan. Tata, danki, o Dios, ta bo palabra, no di nos. I mi ta deseá mi rumannan tur un djes tres di novèmber. Tremendo, pasobra Dios ta bai nos dilanti kaba. Keda ke bendishon. Te mañan ku Dios kesha tur. Amen. Gloria na Dios.